Үтүө күннэн Амар Мэндэ Улаан Үдэттэн эҕэрдэ! Биһи дьиэ кэргэн уон күн анараа өттүгэр Сунтаартан Иркутскайга диэри тимир көлөннөн айан тутаммыт тиийэн кэлэн турабыт Улаан Үдэҕэ. Ол курдук оттон иккис биэриибитин хаҕалаары турабыт. Бу бастакы биэриибитин олус элбэх киһи аҕыйах күн иһигэр YouTube ханаалга хүрбик тыһыынча киһи көрбүтэ биһини олус диэн долгутар уонна үөрдэр. Уонна Үтүөтэ диэн олус элбэх киһи үтүө санааларын, алгыстаах айаны алҕаабыттарыттан олус диэн үөрэбит-көтөбүт уонна оттон эһини кытта бииргэ сылдьыспыт курдук сананныбыт, саҥа дойдуну биллибит, өссө айанныахпытын баҕардыбыт диэн атын дьону көҕүлүүрбүт бу буоллаҕыттан биһи биэрибит биир сүрүн тутула. Уонна бу иккис биэриибит биһиги Ангарскайтан бу Улаан Үдэҕэ диэри хайдах айаннаан кэлбиппитин, тугу көрсүбүппүтүн, туохтан сөхпүппүтүн-махтайбыппытын көрүөххүт, истиэххит диэн эрэнэбин. Ол иннинэ бастакыннан оттон биһиги Сунтаартан Иркутскайга диэри хайдах айаннаан кэлбиппитин саҥа күҥҥэ бэлэмнээн таһаарбыт биэриибин көрөргүтүгэр ыҥырабын. Онтон аҕалыахха биэрибитин. Өссө биир дойду кыһыҥҥы суолун бэйэбитигэр арыйабыт. Сунтаар, Иркутскай. Дьэ манна баар эбит. Улахан уйуктаах тимир көлөлөр кыбырдаҕас курдук субурутан айанныыллара. Сунтаартан Иркутскайга диэри тимир көлөннөн айан 2380 километр. Кыһыҥҥы суол Мирнэй таас үрэҕинэн сирдэтиллэн ааһар. Бу айан аартыгынан Саха сиригэр үлүгэрдээх элбэх, арааһы тиэммит улахан уйуктаах массыыналар тиһигин быспакка сылдьаллар. Ленскэй буллааны от өттө бара турар эбит. Манна таас сүрэх уонна үс кут. Үс кут диэн буолда. Ата үс кут диэн. Үс кут Ну, туоттах. Элбэх массыына устубут. Ота бу тохтуу иттер буолу, чуона буолу бу. Очо? Ас ол ол ордутугар аа тохтуу иттер ди. Чуона бут ди. Чуона бут эбит. Айы олох месте буолбут дии курдук киһи тохтуур бара. Ай, ону көрүө. Били кыччык уолаттар кэллэр били уонна хаһыы үбэ буолар Би айнан аҕалбытынан 10 15 Аха, холобура? Манна, Шакман, Ситрак, Фав, Мерседестар, американецтар которые бааллар. КамАЗтар, МАЗтар, Ураллар башынырга бар. Батта ди. Тарбар хаял. Маннык элбэх массыынан аһаан көрдүҥ дии. Онна билетох. Ола боростой ботах. Тох бытаан иин дьэ Айбы бу тугуйда? Ону? Кыһыҥҥы суол саас буолан ириэрэн, суола-ииһэ олус халтырхай, уоруйах оҥхойдор элбэхтэр, тааннаах сири кытта көрсөҕүн. Бу туох да? Таан да бэтэр үрэҕин Оһо, үрдээхтик умайа турар дии. Икки өттүгэр диэн курдук дии. Олоҕо тыммаат көстөр дии. Ойуур иһэ улахан тимир көлөлөрүнэн тобус толору, бэйэтэ куорат курдук. Аһаан, сынньанан ааһар сирдэр элбэхтэр. Бэл диэтэр чайной аайы хуоппардар баанньыктанан ааһаллар. Сырыы сыыдамыгар кыптыйдаабыт, халтарыйбыт, суолтан туораабыт, суол көрөөччүлэр тааҥы туоруур кутууну оҥоро кэмнэригэр килэмиэтиринэн уочараттаан турар тимир көлөлөр олус элбэхтэр. Биһи массыынабыт кыра буолан, хата быыс хайаҕас булан, Сунтаартан саҕалаан икки уһукканнан Усть-Кут буллубут. Хыып олордоллор эбит. Анаан таһааран буолуо Хыып хайыахтара. Айуу үрдээҕин дии. Айуу одорнобушуктар диэн. Айы көлөбүт. Стихия эрэ буолан сылдьаллар буолар. Ол ыйыра. Көрүм бу. Бу баран иһэн Миирнэйтэн биир дойдулаахпытын көрсөн көмө кытта буоллубут. Уох, уох. Ой, бай, да? Эч кутталыын. Айой. Араас буоланнар диэбит курдук дии да. Сейчас э, мирный э, Иркутск, э, мирный Усть-Кут, зимник очень удачный. Э, в связи с тем, что там начали э, нефтедобывающая промышленность развивается, э, они начали дороги, инфраструктуру строить, дороги строить. Появилось много гостиниц, столовых, пунктов, где отогреться, где пригреться, где-то что-то можно перехватить. А раньше там такого не было. Раньше вообще не было ни э, вот 150-й, 240-й, Чона, Непа. Все, Ужман. Больше не было ничего. А сейчас между пикетами есть э, худо-бедно, есть столовые, где перекусить. Кыһыҥҥы суолга муҥутаан 24 скоранан айаннаабыт буоллахпытына, Усть-Куттан саҕалаан Иркутскайга диэри сүүһүнэн элээрдии. Дьэ бу курдук ойууртан улахан куораттарга тахсан сөҕүү-махтайыы биһиэхэ. Айанньыттарга суоппар сүбэтэ маннык. Унтартан дьэбититтэн маны Алыбангарскайга 2 304 километр кэллибит. Зимникпыт тыһыынча курдук. Тоҕусанан бензиммит. Мени бензин уонна газ буолан иккиэннэринэн кэллим. Бензин уопсуһуммата сүүрбэккэ тыһыынча курдук буолла балах. Маннык рациялыны ханаада эбит. Массыынаҕа устроенный хоккулдаана бу CB рация президент РНД диэн. Бу туга дальность действия чугастан хабар. Бу массыыналар аттыгар баар буолан олох чуокка хабар. Маннык хакыры волната 14 волна сылдьаллар дальнобойщиктар кэннэрэ. Онно кэпсэтэҕин онтон бу уже Иркутскай дикартыка 15 волна көһөллөр эбит. Онон кэпсэтэн бу Холга туох буола турарын, тоҕо тохтоон туралларын бартын баассан кэлэн Биир бэйэм бу кыһыҥҥы суолунан айаннаан иһэн айылҕа уларыйарын, улахан уйуктаах тимир көллөр маннык элбэх буолларын олус сөхтүм. Суол тымырыгар быыкайкаан, харамай курдук хананным диэххэ да сөп. Саҥа күҥҥэ анаан Сунтаартан, Иркутскайтан Тускулана Горохова, Кабельянова. Дьиэбитигэр киирдибит. Ол курдук бу күҥҥэ биир хонукка икки аҥаар тыһыынча. Улахан маайбатта дии. Аһаа, үс хостоох диэн арахсар была бу. Wi-Fi-даах. Манна нүөмэрин эмиэ хаалларыам баҕар ким эбит наадыйдаана аасык кэлэ сылдьаммыт эмиэ манна тыһыынча сэттэмэһэккэрэ булбуппут. Чуба дьиди? Аа, да. Дьэрэ бууза манна олох төрүт ас. Ону холлан хайыһах Спартабия бууза хакаастаан бэлэмнээн олорор. Ол курдук бу Эдуард Соколов уола тимир хоруоналаах ойуун диэн биллэр. Манна олорор Ангарскайга. Ааспыт кинигэ кэлэһдьыбыт, бүгүн буоллаантан эмиэ ааһан иһэн көрсөн ааһабыт. Спартак, дьэ бу дойдугуттан тэлэһийэ сылдьан тоҕо Ангарскайы сөбүлээн, таптаан манна олохсуйдуҥ уонна төһө элбэх кыппыһылаай хахалар манна? Хахалар бааллар эбит. Бу кэнники сылларга кэнники бириэмэҕэ элбэх хаханы кытта билсистим диэххэ манна. Ол иһин аатарга көрсүһэбит. Хаха киитин көрсөҥгүн астынаҕын дуоһуйаҕын короче. Биир дойдугуттан ыраах дьаҥҥын. Үөрэ-көтө көрсөн. Бэйэҥ аймах курдук, уус аймахха курдук Кэссэҥҥин кэпсэтэҕин. Уонна Ангарскайга туу көрүөххэ үһүй туо үчүгэйдик баалларый? Музей часов бар. Үчүгэй баҕайы музей часов бар. Музей минералов бар. Үчүгэй набережная Ангарска диэн бар. Үчүгэй. Да, оҥоһуллубут. Манна аһара улахан кыра куорат манна. Ол иһин аһара улахан туохта суох дьэккэ. Спартакына иина тимир коруналаах ойуун диэн ааттыыллар онуохутун хахан дьоно эмиэ билэн истэн көмөҕө кытта манна тиийэн кэлэллэр дии уонна оттон эн бэйэҥ хаха иригэр эмиэ элбэхтэ сыдьаан быһыла ол туһунан кылгастык эмиэ кэпсиир Мин дьиҥэ баҕарарым диэн хахам дьоно бэйэ-бэйэлэрин кытта түмсүһэн бииргэ сылдьалларын баҕарабын, бииргэ хайдалларын баҕарабын. Уонна хайдарга киһи чараас эйгэтэ эмиэ хайдыахтаах тэҥҥэ. Ол иһин. Саха дьоно сөпкө үҥэн сүгүрүйэн хайдалларыгар баҕарабын. Ол иһин дьону түмсэн кэпсээн бу үлэни ыытабын. Элбэх биһиэхэ элбэх саха сиригэр элбэх дьоҕурдаах дьоннор бааллар. Ол дьоҕурдаах дьоннор үлэлииллэригэр бэйэлэрин аймахтарыгар кыайан көмөлөһөр буолуохтаахтар диэн көмө буолар, көмүскэл харысхал буолуохтаах. Хас биирдии идэлээх киһи эбэһээт бэйэтин аймахтарыгар бастатан туран көмөлөһөр буолуохтаах. Бэйэтэ үлэлээн, үөрэнэн ылбыт дьоҕура буолбатах ба. Кини бэриллибит дьоҕур. Айыылартан, айыы өбүгэлэриттэн, аймахтарыттан бэриллибит дьоҕур. Ол иһин бастатан туран кини бэйэлэрин аймахтарыгар көмөлөһүөхтээх. Ангарскайга уоннык ханнык эрэ пааркаҕа киирбиппитигэр уоннык таптал күлүүстэр ыйанан тураллар көрү-ыстыккай Тыҥ-тыҥ-тыҥ-тыҥ-тыҥ-тыҥ-тыҥ араас барыта баар ээ. Уонна көрүҥ бу. Оо. Ангарскайтан үтүө күннэн. Бу Ангарскай куорат төртөмүтэ 1948 сыллаахха. Бу куоракка 221 тыһыынча киһи олорор. Онно бу куорат бүтүн Россия үрдүнэн атомнай, нефтяной, химическай промышленноһа сайдан турарынан биллэр. Онно бу куоракка олуһун диэн элбэх биллиилээх дьоннор бааллар. Умсугутуулааҕа ол биллиилээх дьоннортон үксүлэрэ барыта хоккеистар. Онтон бу биһиги хааман иһэн паркаҕа киирбиппит. Эһиги иннигитигэр Китой үрэх дьарылыга, бөрө. Тоҕо бөрө? Тоҕо диэтэххэ, Китой диэн урукку Тунгускайынан тылбаастаатаххына волчья пасть диэн. Ангарскайтан тахсан эрэбит уонна Иркутскайга бардыбыт сэ. Туох этэй олус үчүгэйдик оттон Спартак Эдуардовичтыын көрүстүбүт. Үчүгэй баайдык буузы хаамай били фирменнай астарын аһаатыбыт. Ону кытта ааһан иһэн үчүгэй баайдым туохха киирэн таҕыстыбыт дии паркаҕа киирэн таҕыстыбыт уонна хаамай аха кетой кетой диэн Китой. а китой диэн үрэх үрдүгэр эһэп хаамай туох этэй били чаһыы түмэлэ баар эбит чааһынай ол аха историяҕа биир хаамай буолталаах эбит ону онно манна халый ааламмыт хойдаа ааллыбыт ол иһин сылдьыбатыбыт чэ буоллун ити курдук Ангарск онтон били биир кэрэһэрин эрэ көрдүбүт диэн курдук буолан тахсар дии Дьэ онон салгыы биһиги Иркутскайга айан тутабыт. Бөттө настарүнньэ ол өттүнэн төннөллөр эбит. Улахан уолга иһин биир кутталлаах баҕайы түргэн баайдык айанныыллар. Киирэн эрэбит Иркутскайга олох. Манна олох барыта барыта бэлиэ дии. Иркутскайга кэллибит да уже. Оччо түргэнник да. Түргэн эбит. 33 километр. Мен наушник Дьаһытан эрдэхпинэ диэри. Кэллибит кэллибит. Иркутск үтүө киэһэннэй. Тиийбитэ бите түргэн тиийэбит а. Күүтэбин, адьас атын уратыны, кэлиэдэн мин эрэнэ күүтэбин, умнуллубат дьикти түгэммин, кэлиэдэн мин эрэнэ күүтэбин. Иркутскайга кэллибит хуолугар да куттал-баттал диэн курдук айуу итинник улахан киэҥ хуолларына сылдьар диэн улахан куоракка үрэҕим олох аа бу кэллэ ити кэллэ уа бытаар хайаа диэбит курдук мин айманна айман буолабын бүөккэ хата уулуураллык табаарыспытыгар кэллибит билимииннэй. Ол курдук айаннаан кэлэрбитигэр мииннэй Олег диэн киһи көмө сүппүтэ өйдүүппэт да. Ол киһи олох кэлэҕит хабаас диэн баран дьиэтигэр аҕалла. Уонна бу дьиэ дьиэбэр түһэҕит диэбитэ. Оны ити парковка Ол бэйэтэ пробоксаах сылдьар. Ээ, бу парковканы этэрээппэттэ. Хата биир миэстэ баар эбит чыкынчык. Киһи сүрдээх ол. Элээрдэн олорор. Улахан киһи, э, улахан куорат киһитэ диэх курдук. Олох маневренно все, да? Ок. Ол Там, там магазин есть. Я сейчас с балкона покажу тебе, какие магазины. Вот ключи. Ага. Дьэ, бу маннык эмиэ түбэһиэххэ сөп диэбит курдук. Вот. Алроса устамаха. Муру модный буолбуччу. Ийэтигэр ылбыт эбит бу дьиэни. Ону эрэ ийэм пока кэлбэт диир. Ол иһин. Уонна вообще другим человеком стал. Уже как горожанин. Я вас умоляю, то, что грязно, это просто оболочка. Не, это не. все меняется, лицо бреется, и ты нормальный человек. Баттадит да. Үрдээх ийэтигэр дьиэ ылбытын ийэм кырдьаҕас ол иһин кыыһынаан олорор манна кэлин киирин көрүҥ истиҥ диир. Дьэ, үрдээх паа дьиэлээх ыллыбыт быһыар биһи. Я сейчас... Иди сюда. Угу, дэрэ. Он магазин. Там открывается в 9 часов утра, закрывается в 9 часов Хорошо, вечера. понятно. Можно там кое-что купить, пельмешки там, это. Сейчас тебя отвезу в другое место, но это самый близкий. То есть ты вышел, сеструхи взял. Ага, Ты отсюда едешь? Да, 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 да. Туда. Ага, тахсан бараммыт. Бу. Нет, Земляк в Иркутск потом еду, машину перегоняю. Это в YouTube снимаем. Ага. А как вас звать? Олег Дурейко. Ага, это Петр Смирнова. Тускулана Аян. Смирнова земляка встретили. Баттади. Барани хэрэбит уруобуна. Оны Взял массыната машинку сестре, погнал ее. Ичем бериң диэн. Баран эрэ. Я ей взял машинку, Дэрэ соһон өрөбүт. Дэрэ. О, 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 уох, уох. Ой, ой, да? Эч кутталыын. Айой. Араас буоланнар диэбит курдук дии да. Отой харыстаабат массыынатына. Э, балтыбар баран иһэм. Балтым ол иһин биир алдьатар дии. Үрдээх дии. Дьэрэ оҕобут манна кэлэн суши, пицца сакаастаан бу маннык өссө бэлэхтээхтэр эбит дии пицца бэлэхтээтилэр. Уопсайа хас буолла икки тыһыынча? Үс мөһөөк Туох диэҥҥэ сакаастаабыккыный? Дьэ бу. Блин, этиэм. Үтүө күннээн. Дьэрэ доҕоттор, уолга иискэ хуманнык кыра хахтаах олус үчүгэй продукциялар олох абыраллар эбит сөп. Буоллаҕына кондиционер, шампунь уонна гель бу кып-кыралар бу илиигэ биир дьоҕус ытыска баталлар диэбит курдук. Буола били тандемтан космостан ылбытым. Ана өйдөөн көрбүтүм космостан наһаа элбэх продукциялаахпын һэп. Буоллаҕына то били олох илдьэ сылдьабын. Төһө да улахан бу иккиэн һэп упулахаттарбат эрээри илдьэ сылдьабын. Бу гель для тела, крем для тела уонна буоллаҕына били мицеллярнай для умывания с коллагеном астык олох маны олох сөбүлээмин дьон сөп уонна хобу Оллен эмиэ кинилэртэн ылбытым хайаах бүттэ диэбит курдук баттахпар Уонна туу иһэргээтим дии, оо маннык тонигы ламаар киэнин иһэр. Тоник лифтинг эффект с гиалуроновой кислотой и зеленым чаем диэн. Маны уоллаҕына ватный диска ыстараҕын уонна хоттоҕун. Ону уоллаҕа мин маннык ыстарабын эрэ. Хаҥас илиибинэн ыарахан оҥосо этим Ыстара чугаатык. Буоллаана сухой кожаҕайын үчүгэй эбит увлажняйдыыр уонна астыкпайтыга освежайдыыр хүбэлиибин уонна туох диэн этиэхпин оттон космостан үлэспитим ыраатта аан бастаан буоллаҕына угуйукка ыҥырбыттара онно тиийэн угуйуктаабыппар продукция биэрбиттэрэ ол продукциялардыын олох арахсыспакка билиҥҥээҥи диэри иһиччэбин диэбит курдук онтон. Кэллэҕим аайы итинник бэлэхтэри биэртэлээн бу боруобалаан көр, сүбэлээ-амалаа диэн биэрбиттэрин бу эһиэхэ сүбэлээтэҕим буолуохтун. Уонна космоска түгэнинэн туһанан барҕалах. Доҕоттор, сырды туран, хомунан, массыынабытын көрдөрүөхпүт, ол кэмҥэ таһатыы хаама түһүөхпүт. Иркутскай ортотунан ааһан иһэбит. Улахан тырга түспүт эбиппит. Дьалиэкпытын көрсөммүт хата олус үчүгэйдик дьиэлэнэн уоттанан хонон туран диэбит курдук. О, хассын билин икки часка записаттым. Бу ким авто ким деньги баран Прайд деньги. Пит стоп дери. Э, пит пит ким эрэ деньги баран Пит стоп. Пит стоп дедигим деньги онтон онно хаалларар була деген учукалдан бар. Ол дикки баран эрэ. Олегпыт кыһаллаҕа Это машина у них на этом, на, как он называется? Ну, смотрят, что какой ремонт делать. Да, диагностика, потом сразу, если не... Тыһыр кэннэбит хайдах эрэ ол Так они диагностику сейчас делают, или вы еще в 2 часа только на диагностику Да. Хата Давайте кыһаллан. сейчас заедем в одно место. Кыһаллан. Я к вам заеду, возьму вас, съездим в одно место. Да. Я спрошу там, там тоже неплохо делают машину. Вот. И, ну, там цены более оптимальные. Ага, Тут могут, тут могут ценник маленько вывалить. Конечно, конечно. Да. Тогда мы сейчас находим... Алроса диэн баһабай уруктаах онтук буоллаана биһи Олег Будол хайаах бэлэхтээбит эбит. Онутун атыырга балыйыахтара хайыахтара диир ол иһин бу чугастыы дэриэбинэҕэ кэлэммит көрдөрөммүт Аппааһын билигин буламмыт диэтэ. Оҥорохпут диэтэ. Ол кэмҥэ биһи манна кэлэн иһэммит китайский город диэни көрөн аастыбытын. Айаан этэ манна адьахпыт, манна адьахпыт эмиэ этэбин. Ээ чутуо эмиэ онно столичный дарян то манна диэбит киһибит. Кэлэн ман китайский городка баран кэлиэххэ түргэн маайдык диэбитигэр дьэ биһи оҕобут ыарахан аата туолла. Дэрэ, табаарыспытын көрсөн Китай рынокка баран эрэбит. Здесь как, как саранча. Кэргэн Эйман олорор эбит Иркутскайга. И ты видел тут движение какое? Да. Быстрое. Быстрое. Ты видишь, как все двигаются? Ич, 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 ич. На машине вообще летают. Пешком передвигаются, и то быстро. И вот заметь, и разговаривают. Да, быстро, быстро разговаривают. Ага. Как ты? Образ жизни быстро. Вообще, да. А ты в Москве был. Там вообще Куораты Ас арааһа буолнай. Блин, итими олус элбэх ити туохтарга сылдьан кэллибит. Таҥастар эмиэ ылаттаатыбыт хаамай чэпчэкилэр үһү бу. Массыынабыт оҥоһулларын кэтэһэ таарыйа эбиэттиһит дьобут, ол курдук дьиэбит аттыгар бурятско-монгольскай кухняҕа хаалларбыт эһэ Олегпыт. Ону хобо 2000 мөһө күлбаҕы сокуйга аһаан эрэбит. Буулдьа иһи олоробун, уолаттар хайаах икки бүлүүдэлэрин бүтэрэн олороллор. Оны чобурик акастааппыт түөрт штуканы онтубут көрү. Көдөрө. Добуочча да. Бу дии да үрдээх улахан дии. Дьаманныга сылдьабыт. Чара тухан дылаҕатын. Оҕоҕо курдук им биир. Оонньоон ылыам. О, киирбэт. Дьэрэ. Ханнык оонньуурулан биэрэҕин да. От ити итинник сыгыммыт ини баары. Буотахта. Барахсан ылара буол киһаныгын да. Этэбин дии, мантыката хымнаҕас. Хымый оонньуу эптэ. Массыынабытын оҥоттордубут. Түргэн тарҕан оҥостук уонна той хөп хөп түбэһэн диэбиккин. Алексей диэн. Үчүгэй кэпсэтэр, хөбэлиир уонна оттон олох элэспэннэн уоннааҥы билсэ тураарыҥ ыраахтан кэлэ сылдьар эбиккит диир уонна бу Алроса эмиэ таҥаһын кэтэ сылдьар аны чарааһан диэбит курдук. Э? Дьэ ити курдук эрэнэр. Аха. Билин буоллаана Баар Иркутскайга ким эбит? Үчүгэй. Аха, түргэн тарҕан. Ага. Спасибо большое. Олгун. Оннук. Ага, ча пока. Ага. Чэ. Тимир көлөбүтүн этэҥҥэ оҥоттордубут уонна хата өссө биир үтүө киһилиин билсэммит үөрэн көтөн баран иһэбит. Алексей диэн, һэ, ону этэр били отой били туохтук дии, хаачыстыбалаахтык диэбэккэ. Аха, уонна олох били ымпыгын-чампыгын быһааран туора буолла даҕаны төлөпүөнүн билсээр бэйэтэ аҕалтарар дии. Сервистаах болон уоннар эбит, көрөр эбит, манна компьютерга көрөр, бу үчүгэй ата. Онно Silent Blow барбыт тугун кини. Эппиттэр ана баран эрэр диэн. Онно баарын көрбүппүт, ону бу нормальный ханалаах бу баар диэн маны этэр, онно Балтараа тыһыынчалаах. аҕалан береллер, короче, ситиир Үлэтигэр үс тыһыынчаны ыллар онно. Манна хэлэспэтин хаалларыам, баҕар ту-ту-ту, араас буолуон сөп. Туһаныаххыт диэммин. Эттибит, биһи манна угуохпут, ону ийэ билиннэхтэрин из Якутии диэн эттиннэр дии күлэр. Аны туран биһигини баарын хас чаастан? Аха, биир чаастан биир дойдулаахпыт Дима барахсан күүтэн олорор. Биһиги дьиэ кэргэммит дьүөгэтэ Валя Корнилова, дьиҥинэ Семенова диэн, ону Корнилова диэн ааттыыбыт. Уола, улахан уола Иркутскайга. Аха. Ээ, бүккэн ну курс деген этэ өссө. Аа, ЕГСХ-ҕа дии. Биир иһиттэн аан Олорбуккут дии. Олорбут киһи. Онто миэнэ буоллаана ыал олордоом дии. Ону кинини көрсүөхпүт. Ону кэтэһэн олорор ону атын сиргэ эбэтэр кэлэ тураан духай хоо манна үчүгэй баар сир баар ону көрдөрөөрүбүн. Кустар бааллар диир. Оло били булчут буолан хаха уола буолан оттон куһун аттыгар олордон кэпсэтиэн баҕара быылаах дии диэбит атайан туттубутча. Биэһ ааста. Баарын кини үстэн кэтэһэн олорор дии. Улахан уолларынан элээрдии. Сотору-сотору тимир уол били туохтара кэлэллэр айуу диибин ону мин. Трамвай сылдьар айуу диибин. Били хүрэ киэ куһаҕан эбит эрээри туманнааҕылар олох таах элэгэччинэ олороллор диэбит да. Өссө бу иһин арыйда туох оҕусу бол баарын олох хүрэх ыарыыта диэбит курдук. Поверните направо. Би Олегпыт олох үрдээх киирэн таххан. Хачыгаратан олор. Өссө хороор атын повороккатын иин биэрэ быһыла. Батта. Аварийкатын иин холбуйдьар 250 метров. Поверните налево. Бейтин кетеһэн. Ага. Батта. Херен. Дьэ бу курдук айанныы сылдьабыт. Айхал Унты диэн. Манан диэтэх Иркутскайга хэп уонна бу кэлиэхпитигэр Усть-Кут, Үс-Кут, Илим диэн баар, Илин диэн баар. Уонна туох диэн баар дээйэ? Хахалыы курдук били тыллар. Куйтуун. Куйтуун. Город Куйтуун. Аха. Аха. Батта ди? Аны ахар интириэһинэй ди. Ангарск диэн Аха, Ангарск диэн аха эбэн. Дэ итинник. Ону этэбин айааны. Оксана биһи били карьербитигэр, хайырбытыгар им бир историяны билиэхтээхпит, ол иһинэн интернеттан үөрэт уонна кэпсээ, онтон хаалыахха диибит, онтон ити билбит көрдүк. Эбэн Тунгусскай тылтан тылтан таххар диэн этэммит. Бузалара хаамай минньигэс оттон бу хайыһыах этибит. Хастыатай Эрэ Ангара өрүскэ көрө кус бөҕөтө. Уолаттарыттан хаха Уоттара биллэн туран курдук булчуттар. Ол иһин даҕаны маны көрдөрөөрү иһитиннэрээри өр да кэтэстим диир олох баарын били үс чаастан бу холууптаар. Көрүҥ кустар. Ханнык ханнык кустарый бу? Көҕөттөр да. Оо дьэ. Наакыы дии. Да. Оннук эбит. Дьэ. Уоттар хайа кускам сырдыгыт да. Видео? Ага. Чолгутук. Куһу көрөн дьэ эркии буолан быһыытынан үөрэр-көтөр. Хайдай Чоккай? Чоккай дии да. Олох көҕөн бөҕөтө а? Хаалаах биир таха. Аа баар баар. Көрүҥ бу Иркутскайга хахалар кэлэн туппуттар. Ага. Ага. Ага, ага. Ээ, хата дии. Сирбанк. Ага. Тай бокса. Ага, ага. Мен боксер булла. Ага. Көрөтийбитим. Ага. Россия Ага. Баны тутар бригадир онно бар этэ. Аа. Алексей Уаровка кэлбитэ. Ага. Онно кини кэпсээбитэ. Биһи тута сылдьабыт дии. Ээ, хата дии. Дьэ, хаха ханна тиийбэт аҕай диэби курдук эбит. Мен соһуйбутум. Онно бар сир диэн. Онно били кэтэһэ таарыйа диэби курдук. Блин, хайах түргэнник өлөхпүт диэбит Антон. Ол курдук уһаанан. Күнүс биир чаастан быһа. Күнүс биир чаастан быһа. Кэтэһэн. Тэбилин ону маны көрүөхпүт истиэхпит. Скульптура диэҥҥэ кэллибит. Ээ, оннук тус-туспа били туохтаан диэ. Дэрэ, ол бүкбэм турар эбит. Аха. Аха. Көрбөппүн, истибэппин, хаҥарбаппын Аа, баах олорор. Ди. Үт даҕаны ахтарар. Батта ди. Бу Индия нахайыр быһаахта. Эбэтэр хайдах ту. Ди. Да. Аха, хуолталаах ди. Батта. Манна хацка дьиэх бүтэрэ. Э, ол ынах эмиэ ол баар ди. Туора хуолталаах быһылаах. Батта ди. Тохтоо билин түһэриэм то. Маны көрдөр эҥээһим. Уонна бу манна бу ийэ оҕотунаан диэн буола. Ыстыккаа ди. Таска тиийэн тириэрдэр диэбит. Атын киһиэхэ үтүө санааны этэн туран, бу манна батта. Аха, оччоно. Үтүө санааннан арыалланан, ытыспын маннык ууран туох баар чугастарбар, ийэбэр, аҕабар, балыстарбар, ийэм бырааттарбар, балыстарбар уонна оҕобор, дьиэ кэргэммэр, ону кытта дьүөгэлэрбэр, доҕотторбор туох баар үтүөтүк алтыһар күндү көмүс дьоммор барыта олохторугар табыллан сатанан ситиһии кэлэ турдун иэттиһэн уонна таптал истиҥ сыһыан ситэрэ арыаллаатын. Аһаан аһаан кэллибит онтон хаттабытын көрөн баран аҕабыт олох акаастыыбын диэн. Акаастаан. Дии. Боруолуйуппа билет картата. Оннукпа. Не говорим Улус. Улус район диэн. Батта ди. Олох барда. Ол сын хахалар мантан көһөн барбыттара биллэр. Ольхон диэн, ойон хон диэн, туға диэн. Ойон тахсан хон диэн. Димо, дьэ бу Иркутскайга олорбутун, олохсуйбутун, төһөр буоллугуна, дьэ тугун сөбүлээтин, хайдах дойду эбитий хахалар төһө элбэхтэр эбит? Кэлбитим 12 жыл ылга кэлбитим. 12 жыл олоробун. Сөбүлээтим диэн халлаанын дьиэхэ погодатын кылаас хунтарга майгынныыр дьиэ курдук. Айылҕата эмиэ хунтарга майгынныыр дьиэ курдук. Онно Тугун үлэлиигин оннотун? Туох бааҥҥа үлэлиибин специалиһынан. Үчүгэй. Үчүгэй. Хэп уонна хахалары төһө көрсөҕүн? Хахалар аһара часто буотах. Дьэ курдук. Хин кимнин эбит манна билсэрин доҕотторун манна. Бу хахалар диэн билсибэппит манна. Бастан бастан билсе хатааппыт дьэ курдуктан ыһыллыыппыт дьэ Хэп оннотон туох хэҥээрдимити айхал улус диэн хахалыы туохтарына элбэхтэр Майгыннаһар тыллар бааллар аха. Ол туһунан кыра кэпсээри холоха халаман көһөн барбыттар иҥиэ этэҕин дии. Аа, антон теория буолла. Дьэ курдук холор архоҥолор хадьуттар диэн кэпсээн бар. Ну, история дьэ курдук. Аа, оннолор хаджубуттар, онно Ольхоҥо холор остров туспа турар. Онно островка киирэр кириигэ сах юрта диэн туох бар, дэриэбинэ. Онно сах юрта диэн, ну, типа сахалар юрталара диэн курдук кэпсииллэр. Онно возвышенно үөһэ үрдэ үрдэ хайа курдук бар. Онно холобур монголлартан, бүрээттэртэн инньэ курдук киирэллэригэр ол островка олорор хахалары часовойдары туруораллар эбит харабыллары. Онто үөһэттэн былааҕынан инньэ курдук хайаан иһэллэр инньэ хэрэтэллэр инньэ курдук чэ. Тонна олор хадьыптар онно крепость бар дииллэр. Ол кырдьык дииллэр. Манна буряттар кэпсээбиттэр онно ура хахалар эһи манна олоруо хадьукки эһи крепость инньэ курдук кэпсээбиттэрэ. Ольхон диэн ата буолтан туох диэтигиний? Ольхон диэн кэпсиилэринэн ой уонна хон диэн курдук островка өрүс маннык Байкал ыстанан туораан диэн курдук. Бу Улус диэн кафе киирэн турар. Улус, аха. Онтон туох диэн буолталаабыт? Улус диэн оройуон диэн эмиэ это биһахала киэн тылларын курдук. Уонна наһаа нууччалыы буолбата барыта үксэйдик буолаах дии. Аха. Уонна туохтарга дерибилэрин аһыртахайын майгыннаһар утулик, утулүк диэбит курдук холоор Уус Алтан диэн баар, Уус Алдан диэн курдук инчэ онтон ырыттах элбэх дьон майгы көрдөххө дьэ курдук. Гайдай. Ээ, ди? Ага. Оннук эбитти. Манна төрөөбүт эбит Иркутскайга. Олор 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 үлэлээбит. Үлэлээбит эрэ да. Памятник Леониду Гайдаю. Бу Кавказская пленница. Онтон бу барахшаттар тураллар бу. Вицин, Никулин, Моргунов. Моргунов дэ бу. Хаама үчүгэй кадрдар этэй. Ангара, Нижняя набережная диэн. Хачалар баллар дии. Аа, батта аллара. Мгм. Просто. Дьэ, Дима көрдөрө иһитиннэр сылдьар. Таҕыстаана диэн ону ылбат диэн Это почти Хайыны настыкка болуо дии, кылааска. Ээ, жаргаа хаптараллар үһүсү. Тоҕо үрэй? Обычно турар буолааччылар хайы? Московская арка диэн. Манна кимигэ тэспиттэр диэтин дии ба? Александр Первый. Ага, он... Тупуттар. Ага. Кэлбэтэх. Оо, дьэ. Путин биһэ кэлэ атаама кэлбэтэҕин курдук. Вот да. Барыта сыһыарыыннан үлэлииллэр быһыылаах. Ага. Ол не болу. Массыына көлөһө түрдэрэ турабыт. Ассыка били тэстэн хаалбытыгар хин биир туохтуур эбит, тыына таһаарар эбит диэбит курдук ээ. Бүгүн буоллаҕына биһиги Иркутскайга үһүс күммүт дии, хайыһах дии. Уонна то били киһибит ол ыксаамаҥ, сыдьыҥ олоруҥ диэбитин иһин аһар олороор гынныыппылаах диэбиккэ диэри. Оттон бүгүн арааһа Иркутскайга сылдьан барахссын айан турунар буолар эрээри ханна барарбытын бу билигин даҕаны быһаарына иликпит сөп. Үксэ оту Аршааҥҥа барыҥ диэн этэллэр эбит. Ол баран иһэҥҥит Байкалга тохтоон ааһыҥ дииллэр эбит. Аны Байкал хас да сиринэн киириллэр эбит. Ол иһин буоллаҕына ханан диэн сүбэлиэхтэрин билбэттэр. Уонна ол унньуйга хаамай муус кэлэрийэн турар кэрэ кэмигэр үчүгэйэтэ билигин буолла барда маннык диэбит курдук этэллэр. Ону көрүөхпүт, истиэхпит. Ото иһин бир Байкалы көрөн истэн ааһарбыт буолуо дии. Хэп уонна биһи хунтаардар, хахайриттэн сылдьар дьон буоларбыт быһыытынан, хайдара биир дойдулаахтарбытыгар иһин бир хаан тардар быһыылаах. Ол курдук бэҕэһээ оттон Элгээйиттэн төрүттээх мин анныбына үөрэммит Дима Корниловы көрүстүбүт. Кини буоллаан оттон Альфа бааҥҥа үлэһитинэн специалиһынан үлэлиир эбит. Манна көһөн кэлбит эбит 2012 сылтан диэтэ булахта. Аха, оннук курдук хэп. Ону олус үчүгэйдик отто Иркутскайы көрдөрөн иһитиннэрин өссөрбөө көрдөрүм этэ гынан өрөбүллэрбэр үлэлиибин диэтэ. Онон киниэхэ барҕа махтал буолуохтун сөп. Уонна Баля Корниловаҕа ол эбэтэр дьүөгэбитигэр биһиги дьүөгэтигэр улахан эҕэрдэ уолгуттан уонна оттон биһигиттэн. Хэп, халгы буоллаҕына биһиги бу манна кэлэн истэхпитинэ арай хэлэспэбит эрийэр хэп ол курдук оо Иркутскайга кэлэн эрэбиккитин Станислав Хеменов куолаһа эдэр фермер тыа хаһаайыстыбатын өрө тута сылдьар киһибит Ил Дархан туох диэн тыа үлэһитэ э тыа сирин үлэһитэ бастыҥ үлэһитэ диэн үрдүк наҕарааданы ылбыт күндү киһибит. Иркутскайынан Новосибирскайынан хиэмэ бөҕөнү ылан баран иһэр киһибит. Хэп уонна оттон Хунтаарга араас култуураны дэлэтээри сылдьарыттан биһи үөрэбит эрэ. Онно өссө биһи күүс-көмө буоламмыт билигин бараммыт аны хиэмэтин ыламмыт илдьэ барыахтаахпыт Хунтаарга. Дьонон оннук. Онон тыа хаһаайыстыбатын хайдыытыгар эмиэ кыратык кылаат киллэрэ сылдьабыт диэххэ да. Уонна оттон биир дойдулаахтарбытын дьаарханнар баран көрсүөм. Эттим, хэрэттим, ол курдук манна иһиэннэригэр Суворовскайга үөрэнэр диэтилэр, ол онно эбэтэ эһэтэ арааһабылаах да кэлэ оҥороллор эбит ээ, ону көрүөхпүт, истиэхпит, билсиэхпит. Декабристов ууса кэллибит а бөкө? Декабрьских событий. Декабрьских событий. Халлааммыт дьаһылыйан эрэр. Хайдара хас сырды тымныы. Эрээри тыала тымныы, имби тымныы. Батта. Ньукулай Григорьевка ыалдьыттыы олоробут. Стаспыт хиэмэтин ылатаары уонна бу Суворовскай губернер Баанньа диэн иһиннээх эбит. Онно кэлэн ыалдьыттыы сылдьабыт. Хайыһах. Иннэ буоллаҕына улахан кыыһа Лена ас астыгыччар билигин биһи өссө быһар чэйдиэхпит. Хаха херин ахтаҕын доддон. Бар хаджаҕын быылаах хатта отур отур ди. Отур отур бар хаджаҕын быылаах батта. Аха. Хаһан таатта олоҥхо Ойуунускай эбит батта. Аха, Ойуунускай тугар. Ойуунускай ыһыаҕар биһи буоллаҕына олоҥхо оһуора диэн тэрилтэ салайааччылара буоламмыт били олоҥхолуу бара сылдьыбыппытыгар онно көрсүбүт эбит. Онно кэлэн аһаппыт, хайаабыт эбит, ону хара өйдүүр. Аха, ону ханаан кэлиэххэ буоллаа дии. Аха, дьэ онон биир дойдулаахтарбытын биһи маннык көрсө сылдьабыт диэн курдук. Уонна хаам интэриэһинэй дии, оҕолоруҥ бары дии манна. Аха, үс оҕо үһүөн бары манна үөрэнэллэр, устудьуоннууллар, ыал буолан эмиэ манна олорорбат да биириҥ да? Устудьуоннаан бүппүттэрэ? Аха, э устудьуоннаан бүтэ ыал буолан олороллор манна. Ээ, ити баар дии. Көрдүгүт? Тугунан тырастана кэллэххит дии. Кыһыҥҥы тырастана. Аатын ким диэний? Григорьев Иван. Второй учебный курс, второй взвод. Уонна хайдаҕый Суворовскайга үөрэнэ уонна сахалар бааллар да? Аха. Аха, дьэ, Тугу тугу туттарсан киирбиккиний уонна Иркутскайы төһө билээтиҥ? Иркутск хорошо. Три, четыре предмета было. Русский, математика, иностранный и физическая подготовка. Ээ, хөп тоҕо. Аха, уонна төһө ыарахаттардааҕа эбитий, хайдах туттарсарым кииний, хайда үөрэтэллэрий, тугу үөрэтэллэрий? Ну, по экзаменам не тяжело было, а в учебе хорошо там учат. А так спортивнайынан дьарыктанаҕын да? Ага. Тугунан? Боевая стрельба пойду, а сейчас шахматом занимаюсь. Ээ, хөп тоҕо. Уонна бииргэ төрөөбүттэр бараман баар эбит да? Аха, кимнээҕий, тугуй билиһиннэрэ? Эдьиийдэриҥ. Эдьиий, эһээ, мама, убай. Все. Ханна үөрэнэллэрий? Хайдах? Брат в университете, сестра не учится, она уже закончила. Он дедушка нет, и мама нет тоже, работает. Кимнээх бааллары дьаархаттар элбэхтик быылааппыттар аһай көрдөххө дии. Дьэлбэхтэр. Дьэ кэпсии түс, хайдах Мен оҕолорум манна уже хаһыс алтыс сэттис сылларыгар бардахтара дии. Улахан ким улаҕайы эммит Танюша диэн баар. Ол манна Иркутскайдааҕы национальнай технический университеттан бар онно бүтэрбитэ. Маршедер идэлээх. Инньэ манна үчүгэйдик үөрэнэн манна үлэлии баһаҕа эрийэ баран үлэлии сылдьыбыта. Оҕонон баран онно улаханнык миэстэтинээн булбакка манна төттөрү дойдутугар кэлбитэ. Инньэ гынан бу аны киммит орто иһэн Ганя университекка үөрэххэ киирбитэ. Инньэ гынан маамаларын ыҥыран ылбыттара. Бу Уйбаанчык Уйбаанчык диэн ааттыыбын. Кыраһыаным бу мунну бүөтэ первый гүөрнэ иккис кылааска кадетскай кылаас баарыта. Онно кадетскай кылааска үөрэнэ киирбитэ иккискэ. Онтон орто иһэн Ганя манна үөрэх эмиэ университекка үөрэнэн билигин үлэлии сылдьар. Бу дойдуга олохсуйар былааннаах кэргэннэммитэ. Инньэ гынан бу оҕолорбор быйыл дьэ кыһын кыстыы кэллим. Аха. Төһө элбэх хабар былаа дьэ манна? Туох? Төһө элбэх олорор былаа Иркутскайга? Манна хахалар элбэхтэр. Землячество баар. Ол землячествоҕа эҥин биһиги сылдьыспыппыт былырыын саас этэ сүүрбэччэ буоламмыт Листивянкаҕа мустубуппут. Федоровтар диэннэр бааллар. Олор түмэллэр, бэйэлэрэ Чурапчы. Инньэ гынан манна олороллор, үлэлииллэр. Үлэ олорбуттара ыраатта, бэйэлэрэ чааһына дьиэлээхтэр, оҕолордоохтор. Инньэ гынан сүүрбэччэ буолан мустубуппут. Үчүгэйэ үрдээх этэ. Аны анараа дьоннорун тэрээһиннэрэ да үрдээх хаҕылыы былаахтаах айан этибит. Онтубутун туохха олорбут сирбитигэр туохха ыйааҥа астылар букатын дьоннор аан эрин тирэргээн бөҕө. Көрүү-истии Көрүү-истии бөҕө. Аны ырыаһыт баҕайы биир кырдьаҕас эмиэ саастаах чүөчэ баарта ол ыллыыр хайыыр. Инньэ гынан дьоннору интэриэһиргээн бөҕө кэлэннэр көрбүппүт бүтэрбитэ баҕана манна туох оруобуна Байкал өрүс үрдүгэр биэрэккэ буоллаа дии онно кэчигирээнэ олороллор эбит туота интэриэһиргэннэ инньэ гынан уопсайынан бу Иркутскай Били бүрээттэр элбэхтэр буоллаа дии. Границалаһан олороллор инньэ гынан менталитета диэххэ дуча наһаа үчүгэй. Дьоҥҥо сыһыаннара барыта наһаа үчүгэй. Иркутскайга манна. Мин ото бэйэм бу дойдуга сылдьыбытым ыраатта. Манна Иркутскайга бу оҕо үөрэнэр, Иван үөрэнэ сылдьар туоҕа училище урут военнай. авиастроительно-техническое училище этэ. Онон тааттан үһүө буоламмыт кэлэн туттарса сылдьыбыппыт. Аа, онтон үөрэммэккэбит төннүбүппүт. Онно тоҕо эмиэ кыра историялаах били дьоннорун ахта сылдьар дьоҥҥо биир саха уола территорияҕа үлэлии сылдьар этэ. Ол буоллаҕына күн аайы кэлэн Наталья аҕыы бөҕө каарылар 25 сылга сулууспалаары гынаҕа тээгин элбэх буолла били кэпсэтэр буолла. Инньэ гынан үһүөн төннө ааллыбыт. Онтон буоллаҕына Коротких диэн военнай комиссар баар этэ. Бу туохта Иркутскайтан төрүттээх Солюдянка киһитэ эбит бу кэлин өйдөөбүппүт. Онтубут буоллаҕына армияҕа ыыталааста эмиэ Иркутскайга түбэстибит. Манна кэлэн Нижнелунинскайга курс молодого бойца барбыт, онтон байыаннай хуопардарга нобуор буолбута. Инньэ гынан биир ротаны бу Иркутскайга мэҕаламмыт. Мантан чугас ити Голоскова муоста кэннигэр биир километр ыраах иргэ онно байыаннай городок баарта. Онно онтон массыынанан таскайданаммыт алта ый быһа манна үөрэммиппит. Ону дьэ билигин анаан көрдөхпүнэ мантан буолар сирбиттэн чугас кырдьаҕас автошкола баар онно кэлэр эппит. Ону буоллаҕына биһигитини оччолорго автобус иннин көрүллүбэт буола байыаннай чааска. Ону ол грузовой массыына тиэллэммит хороҕор кырыытай буолар инньэ гынан кэлэр сирбитин улаханнык билбэппит даҕаны буоллаа дии. Онтон ити кэлин анализтаан көрбүтүм мантан чугас баар эбит. Биирдэ бара сылдьаммын көрбүтүм даҕаны булбатаҕым. Онтон оскуоланы военный оскуола туоҕа курс шофер бүтэрэн баран манна анаммыт Мальтаҕа туох сулууспалаабытым. Усуле туохха средняя диэн Усуле Сибирскэй кэннигэр военнай аэродром баар, Белая диэн. Онно сулууспалаабыппыт. Инньэ гынан бу дойдуга үсүһүн кэлэн олоробун, бу оҕолор бар. Итинник Уопсайынан оҕолор наһаа үчүгэйдик олороллор. Мантан барар былааннара суох, ото уже сорохтор анараа от тэһийэн олоҕун буллаҕа дии. Сөбүлээтэ. Уопсайынан дьоҥҥо сыһыаннара эгин уопсайынан бу наһаа үчүгэй. Уруккаттан билибит. Отон уруккутунан эттэххэ Бу дойдуга Иркутскайга хагалар үөрэхтээхтэр мантан тахсыбыт дойдулара. Бары манна үөрэммит эҥин дьонноро. Ааһа. Холобур, Ойуунскайдааҕын аан бара кэлэ Иркутскайынан чиэрэ сылдьаллар. Ойуунскай барахсан манна тутуллан, манна гостиницаһыттан мантан тутан илдьибиттэр этэ. Итинник онон бу Иркутскай урут уруккатта сибээс бөҕө, аны ити эһиги билигин аллара трассаннан кэллигит. Ити уруккуттан дьэ хаҕа холбуур трасса атынан дьаамнар бөҕө билигин хас эрэ икки тахха дьаам баар буолуохтаах Оннук диэн ааттыыллар этэ чуолкайын билбэтим. Онон урук урукаттан хахалар бу Иркутскайы кытта эбээстээн аны улахан Танюша специальноһынан Бодойбоҕо икки ыйга баахтаа үлэлээн кэлбитэ. Эмити хахайра урут Бодойбо хахайрыгар урут чугас буолан биһиги атыыһыттарбыт биһиги дьоннорбут сүөһүлэрин иһиэтин аҕалан онно туохтуур буоллаҕа ата эргинэр этэ буоллаҕа дии итинник Ону манна Иркутскай туһугар территория киирэн баран ынахтара ынахтар барааннара эҥин почти дьаллар Көрүҥүтүй, бу улуус дьаһалтатын бэлэҕэ. Аллаҕаар баҕахпын көрөн баран, ыраах эргэ көрөр эчүкүндүтүн дии. Аһаа, биэрэ биэртэлээбиттэрэ дии. Астык дии. Батта дии. Хата иһиэхэ дии. Дээрэ, туох буһара олорор турабыт инньэ сайын көрдөрөн аа дьэ. Дьэрэ доҕоттор, бу манна Ыстаас морковнай чайа. Аһаа, үүттээх чай. Э, морковнай чай. Көрү, кэлэн тура. Хайаһах аһыллыбыт, иһиллибит. Аны бу дьаархаттар үөгэй аҕалбыттар. Чэ, уһун таарбыт аһын аһаан эрэбит диэбит курдук. Манна кэлэн ырыых баҕай диэххэ да. Аһаа, бу астык дии. Уонна хата били бурдук хуоран олус үчүгэйдик оттон бурдугу ылан олорору, маннык чай оҥорорун сюжет оҥорбутум, ону хонуну эмиэ көрөн эһиэхэ билиһиннэрдээх буолуохтун. Станислав Семенов дьоҕус собуота сарсыарда сэттэ чаастан ньиргиччи үллээбитинэн барар. Манна чэй арааһа уонна бурдук оҥоһуллар. Аныгы суоруна тыаһа, ыччат киһи көмөтө, Сунтаарбытыгар үүммүт үүнээйи ас буолуута барыта манна. Станислав Семенов быыкайкаан хобуотугар. Үлэ киһитэ ынаҕынан, көтөрүнэн, оҕуруот аһынан дьарыгыран, утумнааччыларын булан аны бурдугунан дьарыгы күүскэ ылыста. Киһи төрүт өбүгэтин дьарыгын умнуо суохтаах. Ол иһин төһө да ороскуоттаах буолбутун иһин киһитинтэн оҕолоругар көрдөрүөхтээх урут биһи дьоннорбут эбээлэрбит, эһээлэрбит маннык дьарыгыран олорбуттара диэн ону үйэтитээрибин бу хуорунабын дьэ аҕалан бастаан били былыргы хуоруналары үөрэтэн онтон Краснодарга илии хуорунатын хакаастаан аҕалтаран спецзакаһынан билигин бу уже электрическэй улахан хуоруна кэллэ. Дьон доруобуйатын тупсарар сыаллаах астарыттан биирдэстэрэ чэй. Мин саҥа иһиттим, моркуоп, хүбүөкүлэ чэйдэрэ баалларын. Бу дьоҕус кыра оборудование оҥостубутум. Уоссай манна хэт таҥаар киилэ-киилэ бу туохха бу туох YouTube каналы YouTube кайан көрөммүн осенан овощина хайдах суши каналларын үөрэтэн баран дьэ бу биһи хүбүөкүлэбитин суши гынарга дьэ туруна сылдьабыт туох моркуоп игин иккиэн хаталлар манна. Аны Станислав биир үтүө өрүтэ ханнык баҕарар дьарыгар дьону сыһыаран, ол хайысханы салҕааччылары булар. Ону кытта ыччат дьону үлэҕэ уһуйар. Табаарыһым үлэлии ырыхха диэбитэ. Ону үлэлии кэлбиппиз. Бастыжы күҥҥэ алтын киилэ ыраастаабыт моркуоп. Биир киилэ бионоковой, бурдук, свекла, Это бурдук сиилииргэ, моркуоп ырастыырга. Билигин тыа хаһаайыстыбатын бизнес курдук көрөн ыччаты сыһыарахха диирэ оруннаах. Тускуана Горохова, Капеллян Вячеслав Филиппов, Саха телевидениетэ, Сунтаар. Уровну көрүһүннэриэх буолбут киһилэр эрэ көрсөн. Бэбинэн тиийэн кэллим. Дьэ ити ыраһанаа туолар диэн диэн этэллэр дири. Чапакалина. Аха, этэҥҥэ үчүгэй олору. Аха. Буллугут дьэ нүөмэрин дьэ этэҥҥэ дьэ ыстааспыт ыстаас туга дии бу һээкила кэлэр тыбыт хиэмэ дьэ Хунтаарга өлгөмнүк үүнэр хиэмэни ылан таххан баран эрэбит Хунтаарбыт аһын дьэ амсайан тото-хана аһаан дьэ битэмииннэнэн эниэ күүс ылбыт курдук сананныбыт дии аайа аайа аһаа диэри аа газ көрөрөн һэ чэ ити курдук онно дьаарханнара эмиэ кэлэ сылдьаллар эбит онутун билигин онно манна сүүрэ сылдьар буолаллар көрсүбэтибит быһыылаах хата ити Стаспыт һээкэйин ылаарыбыт оттон хаҥа дьоннун билсэн үөрүү-көтүү буолбут ол курдук кинилэр эмиэ көрдөөбүт киһилэрин отон бу эһэлэспэтин хаалларан үөрүү эмиэ буоллар онтон манна көрсүөхтэрэ диэн манна кэлэн сөтүмэ хатыһыдьабыт дьон диэ курдук да эбиккэ эп уонна тугу интириэһиргээн иһиттим уот олох чэпчэки эбит манна опсанын кварплата диэн буолара буолуо да краннарта ып-ыраас уу кэлэ турар ангара тоҥмот дииллэр уонна уот буоллаҕына ханнык эрэ дэриэбинэ түөрт кэпиэйкэ буоллаҕына Иркутскайга биир хоккуобай бэтти холор манна икки мөһөөгө төлүү буолта биһиннара тыһыынчан төлүүбүт диэн курдук онон манна олох халгынатын диир дьоно культурнайдара диибин диир дииллэр ону олус сөбүлээтибит диэннэр олох сөбүн оҥороллор эбит Би отой атын көрүүлээх дьон буолар быһыытынан дьэ. Туу интириэһиргээн кэлбиппит буолуй. Музей на свалке. Музей на свалке. Хвалка Крепостной дөрүндүрүллэр. Көрүү да бу. Уху да. Музей элбэх полный. Оны ити историянан хайы туоххайын элбэх оны киһи биле. Түргэн ырыыбытыгар диэбит курдук кимнээн интириэһинэй көрүөххэ диэн манна кэллибит. Киирдибит. Түөрт мөһөөкөбүт киириитэ Уонна көрүҥ, после боя история за Манна иһирдьэ киир иһирдьэ киириллэр буолта. Аһыы дьэ үрдээх дии. Ээ, сыман кэйэ баар эбит. Бу арааһа бар оҥороллор эбит. А? Дии да. Оннук эбит дии. Айыы, оло байынна хептере эппатта барда. Аха. Сүрдээх дии. Оннук эбит аһаа, көрү араас бу. Оо. Бу курдуй дии. Аа, квадроциклынан, аха. Зал воинской славы диэн киирдибит һэ? Манна то били туох баар ону эргийэн маннык бүтэрэбит. Тыты бистэлиэтти көрүҥүтүй? Бу оһоҕун хата сэргээтибит. Уманан умайан баран барда сылытар диэбит курдук. Танка гильзата да? Ытыллыбыт көрбүт. Көрүөн Оннук эбит. Ана манна таастаха ууртар олороллор бу. Охо, кечигерһээн туралларын көр. Аны буоллаана һэрии буола турар һирэ диэн тема поле боя. Онно тугунан эрэ ыттык буолаллар өссө. Хас биирдии танка көмөлүөт уолаттар кытта сэриилэһээри буойуттар. Квадроцикл арендалыыллар эбит. Биир умудулан. Икки эргиир, биэс мөһөк. Аха. Үрдээх түмэл эбит доҕор дьэ. Киэҥэ-куоҥа, тимиртэн араас оҥоһук олох кыайа-хото тутуллан оҥоһуллан. Бу манна ула тиир баар, онно олох били туох баар сэрииһэбиттэн барытыттан ытыллар быһа. Бу эргийэн кэлэн иһэллэр. Эйнэн бараллар эбит. Айаа, мин манна баарбын. Аны зал истории киирдибит сөп онно туох баар былыргы тэрил барыта баар. Ат ыҥыырыттан хаҕалаан оонньуурга тиийэ уонна массыыҥкалар видеопрогителлэр да Хунай вот да кыдьыктаан кассеталарын барабарытта Наһаа уруккунаан атта дии. Аһаа. Батта. Тир. Айтта да. Айы. Айку русская патта дии. Биһиги Иркутскайга кэллибит. Иркутскай куорат 1661 сыллаахха төрүттэммитэ. Манна 623 тыһыынча киһи олорор. Онно Иркутскай куорат бэлиэтэ бу Баабыр. Баабыр диэн сахалыы тыл. Бу Иркутскай куорат биллэрэ диэн манна 680 историческай, культурнай өйдөбүнньүктэр бааллар уонна бэйэтин театрдарынан биллэр. Кырдьык, баабыр диэн тыл сахалыыттан тылбаастаатаххына тигр диэн һэп. Ону дьикти дии, холобура бу дьаралыгы ылылларыгар Москва скульптордарыгар оҥотторо ыыппыттарын баабыр диэн тылы билбэккэлэр һэп. Итинник кутуруктаан кээспиттэр. Онту буоллаҕына бэйэтэ буобураҕа майгынныыр курдук буолбут һэп. Ол иһин итинник гыммыттар онно бу Дина манны буолтаа манны буолбут диэн этэллэр ити. Сахалыы тыллар ол сэн элбэхтэр эбит. Дьэ бу бургер иһэрин Торговый центр кэлиттибит дии. Куоракка кэлбит дьон буолар быһыытынан. Онно тоҕо бутуратынан иһин бир мантыбытын иһиэн эрэбит. Дьэ, дьиэбитигэр улаханнык махтанабыт уонна оттон киһибитин билигин көрсөхтөөхпүт. Дьиэбит уоппутун һууйан, тараан тахсан эрэбит. Барҕа махтал! Туох диэччилэр били? Здесь было. Э, туорай. Пойдем к другому диэн. Спасибо этому дому, пойдем к другому диэн. Махтал, махтал. Дьэ, таҕыстыбыт, таһырдьа халлааммыт былыт да былыт, эмиэ хаардыыр дуу, хамыырдыыр дуу диэбит курдук. Ону бүгүн муус устар бастакы күнэ араас били албыннааҕыны дьоҥуран аҕай эрэллэр ол курдук бастакынна биһиэхэ ийэбит абааһы тыкта Томпоо баран эрэбин диэн уоннаата диэри онтон уолбут таайан уонна элбэх баа киһини ымыйалаабыт уонна астына олорор биһи куоскабытыгар аһатаба тиийэн баран ол тугу да гынара суох буолан бириэмэ көстүбүччэ. Алтаатан дьоннор иһирдээтим эн диэки дии. Ону кимнээҕэ диэн ыйытсаҕына дьол ыйын диэҕим диэбитим онтум. Дьол итиһии индиан диэбитим и уурайбатты. Хылаабаны туох диэн ээ миэлаатым диэтиҥ? Вика кэлэн иһэр Ньурбаҕа чугаһаатым диэтэ чаайгын бэлэмнээбит. Дьэ, диэтэҕэ. Биһини олоххо кыайа сытар эбиккин. Томполоон эрэбин диэн сыһымыйалыы сытар. Манна били куоска кытта өр буолаарыбын хоруйаман олоро хатааммын ман. Фантазия олох. Барахсан биримээн аһын сайдаран көтөҕөн олорон Дьэ, паста дии. Кэллиҥ дуо диэбит курдук үүрэн кэлэр. Ээ, барса ахтыбыт кобаата кини. Таскаатыйбыт го. Можно вылететь оттуда, подняться, свежую набрать. Батта ди, айаммытыгар өссө уу аҕалан биэрэ сатыһыччар. Дьэ, ити курдук. Аха, просто уота буолдун. Аха. Дьэ, ону маны көрдөрөр, атаара турар. Махтал доҕор, махтал, махтал, махтал. Улахан махтал. Киһибит өссө кыһаллан туох биэрэ сытар? Туотай уу биэрэн, айаҥҥытыгар олох наада буолуоҕа диэн. Уонна Аршаҥҥа эмиэ нүөмэр биэрдэ, онно тиийэ сылдьаарыҥ диэтэ. Биэстэн сэттэ тыһыынча диэри буолааччы диэтэ дии биир хонуга. Оннотон махтаммыппытын кэннэ киһибит олох эмиэлээр да турда уол оҕото. Эп массыына элбэх буолааппыттар. Нуһаҕанан баран кэлиэмиин диирди. Эп дьэ курдук. Олус үтүө киһилиин билсэммит, Хунтааргайын ыҥырдыбыт. Аха уонна оттон кини төттөрүтүн эһиэ махтанабын иннэ турбутум эбитэ олорбо төһөр туруон биллибэт диэн оттон этэр. Онон били үтүө үтүөннэн төлөнөр диэн бу буоллаҕа. Иркутскайга барҕа махтал. Өссө биир улахан куораты бэйэбитигэр арынныбыт, олус сөбүлээтибит, дьонун-сэргэтин сэргээтибит, биир дойдулаахтарбытын көрүстүбүт, олус элбэх умсугутуулааҕы көрдүбүт, аны салгыы айан тутабыт. Дорога на Байкал. Байҕалга мантык суол диэн да. Шолоховский ду Шелуховский район диэн. Улахан баҕайы эбит олох үөттэн көрдөххө оннара өттөрөн бардынан баар. Ону барыта чааны дьиэлэр диэбит курдук сына ыста турар гыммаан кэлэр диэбит курдук. Би уоллааны ханна тиийиэхтээхпитий? Култук. Култук диэҥҥэ Култукка тиийбэккэ Улаан үдэлиир буолбу. Онтон култугун улаан үдэ бара буолта би култукка сылдьан баран аһылгы ол Аршааҥҥа барабыт. Аршаантан төннөн кэлэн улаан үдэ барабыт. Оннура өттүнэн холобура бу Иркутскайга тиийэн кэлбит буоллахпыта билигин бу атын өттүнэн бу Дьокуускай диэки суол тутабыт. Оттон Байкал буоллаҕына араас сирдэртэн киирэн көрүөххэ истиэххэ сөп диэн онтон бу өттүгэр кытыытыгар түбэһэбит диэн эбитэ ону көрүөхпүт ханна сылдьарбытын. Туох өттүгэр улаан өттүгэр барарбытыгар аҕыйахпыт дии. Таарыйахпыт. Улаан Үдэ диэки да? Бу манан уол барда итиннэ Красноярскайга 1062 километр эбит. Онто Чита? Чита, ол просто Чита диэн. Чита, это Прикамский край, она Улан-Удэ дальше. Радислав. Барыта чугас-чугас тураллар эбит манна кэллэххэ. География мөлтөх. Хата бу кэргэним уонна оҕом география үчүгэй учууталлардаах буоланнар үчүгэйдик үөрэммиттэр быһыылаах билэллэр хайыыллар диэн курдугуна ийэлэрэ ити география ыйытыгар кэлэн мөлтөөн хаалар. Айыы, ону оҕом этэ, ийээ, хайда билбэккин диир. Онон билин, чэһигин дьаҕат географтар мин олоробун диибин. Онон кинилэр хирдээн диэбит кудуу баран иһэппин. Дьэ, хаар дойдуга кэллибит аны. Туотай? Аһаа, повороттара үрдээх эбит. Ону маны этэллэр бу били туох диэн серпантин диэн да? Аа, эмискэ баҕайы кэлэр. Көрүн. Эрээри барыта асфальт буолан түргэн тарҕан оһостук тиийэҕин диэбит курдук. Барытыгар дии. Хайа хас километр бардыбытый? Аҕыйах мүнүүтэ иһигэр. Тончаны бардыбыт аһаа. Хайа дүөр таххайыы тутой. Дьэ, хайаларга кэллибит? Байкал сытар дии. Ээ, да? Оннук эбит дии. Уу! Манна була поезд баран иһэр ол. Хайала быстарыгар айбын! Байҕал доҕоттор, байҕал! Үрдээх киһи да. Кэллибит дии. Астык хартыына дии. Оо, манан олох серпантина үрдээх. Дии? Оо, олох кутталлахпайтык туораан, э? Аа. Үрдээх дойдуга кэллибит, а? Отой, сөҕүү махтайыы. Үчүгэй да хартыынаны кэрэхсээн, үөрэн-көтөн. Хайа хайдаайан? Оһуобай да? Улукка кыра дии, бэккэ дьоннор. Ыйан аалла дии кырдьык. Ол быһыар манна тимир көлө. Перегон тимир көллөр элбэхтэр эбит отой. Унтаар диэки хаҕайыр диэки бардылар аҕай быһыылаах. Э, зимнийне барбаттар. Да? Автобус зимнийне барбат. Байкальский серпантин диэн аһыыр бар. Ити астыбыт ти. Инне үөһэ хаалаалла. Кафе Поздное диэн. Онтон да дьаппыта поздно. О, көрү келик турар ая. Көрү мэриннер буолар. Дьэ бардылар. Онтон манна алгыны кытта кэллэ диэххэ да. Бу маннык массыыналар олох бара тураллар. Кытайтан массыына туохтааһын элбэх быһыылаахпыт дии. Бу эмиэ перегон быһыылаах. Бу оннук эбит Бион часто буола. Култукка кэллибит. Билигин буолла биһи биир өттүн хайысхаланабыт. Онтон биир өттүгэр улаан үдэ. Улаата манна төттөрү кэлэмэн баралба. Батта? Онда кэлэбит. Үскэ киирэн дрифтах эй. Өрүс буолда. Улахан. Массыына холобоҕо бар дии. Бар бултун Кафе Саяны уонна этиһэн эрэллэр бу дьон. Оннук эм ийэҥ мах-маҥан куркатыгар ыппыккын киттитэҕин диир биирэ. Ээ, шо мин ыттаҕым аайы киттиэр дуо диир. Ото иннигэ эмиэ баар диэ. Кэллибит. Чэйдиэххэ. Ас бөҕөтө. Дьэрэ, тугу тугуллубутуй? Мин икки запеканка картошка пюре уонна наггетсы. Мин мимоза ыллым быһыылаах, борщ, грудкалаах картофельное пюре. Аҕабыт эмиэ уларыйбат, окорочкалаах макарона, балык уонна балык амсайар диэтэ. Пицца. Барыта тыһынча хэттэмэһэ бүөн алтаһа кой барда. Дьэ, эн киэҥ киэлигэр баай байҕалга тиийэн кэлэн. Өттүк үөрүүлээх турабыт. Эн муус көрүктэнэн. Манна анаан-минээн диэн кэллэхпит дьэ оттубукка. Бу манан түстэхпит көрүй бу. Хайа да? Дэрэ? Үктэнэрин да. Алаадьыннан күндүлээтибит. Астык көстүдү. Иһигэр да. Астык кайдык уста сылдьаллар манна олох бэйэтэ туспа артистичнай эмиэ хабыс-саҥа таксинан кэллилэр Байкалга үктэнним дии-дии дьэ Оту токкой биһон хаччы да? Газ, э? Үрбен кутунну наһаама үчүгэй диэн бу туох диэн туох диэн крайс? Крайс нефть. А, крайс нефтеңҥэ маннык кини хаправкаланнаххына ол маннык туох диэн буолар прокачка диэн да? Буор босхо. Улахан уйуктаахтарга суох быһылаа так. Бу бесплатная подкачка прокачка буолу. Подкачка шин диэн эбит. Бэтти? Аршаҥҥа Култуктан Аршаҥҥа диэри 115. 115 километр барабыт билигин. Туора. Хата манна отой туоҕа бүттэ. Били киинээн баар булааччы мана эннаан иһэллээриҥ диэбит курдук дии. Ону тайахтаххын кэлээриҥ диэбит курдук дии. Уол бу. Бэҕэһээ били басхаммыт бэлэмнэнэн Аржаков туһунан киинэни көрдө ютубка. Таах мээнэ киинэлэр көрүөҕүн көр диэн аҕата сөбүлээбитин көрөн истэн маһассырды туран кэпсээтэ. Ону мин эмиэ хаҥа билэбин элбэҕи. Ону ити басхан олох бэйэ дьиэ кэргэҥ элбэҕи биэрэн эрэр диэххэ сөп. Тоойторгун уолбутун үөрэтэ таарыйа, уолбут үөрэтэрин истэ таарыйа диэбит курдук биһи эмиэ элбэҕи билэбит диэбит курдук. Холоо театрга тыа хаһаайыстыбатын хайыннарыыга хүҥкэн кылааты саха сирин олох уратытык хайыннара ыаллаах хоруктаах автономияны олохтуур кэмнэрэ кини итинник экономическай социальнай хайдыыны төрүөтүн өрө тута сылдьыбытыттан киһи көрөн истэн үөрэр диэбэт да. Эдэр өлөр төрдөн икки тиэрэ. Төрдөөх диэн, төрдөн икки тиэрэ олохтон туораабыт диэн диэтэ. Күндү Сахабыт сирин олохтоохторо, Саха автономиятын төрүттээччи Степан Аржаков төрөөбүтэ 125 сылыгар аналлаах Төрдүс өрөспүүбүлүкэтээҕи Басхан 2024 дьылабыай оонньуу муус устар тохсус онус күннэригэр Дьокуускай куоракка Донской атынан үөрэх сайдыытын уонна идэ таһымын үрдэтэр институтка ыытыллар. Уол оҕону сахалыы сиэргэ-майгыга иитэр, өйү-санааны саҕар, уол оҕо дириҥ өйдөбүллээх, киэҥ билиилээх, ыраах ыраҥалыыр киэҥ толкуйдаах буоларын ситиһэргэ, төрөөбүт дойдуга, ийэ сиргэ үтүө сыһыаҥҥа иитэр киэҥ эйгэҕэ таһаарар күрэххэ ытык-мааны ыалдьыт буоларгытыгар ыҥырабыт. Быйылгы уолаттарга аналлаах төрдүс өрөспүүбүлүкэтээҕи Басхан 2024 дьылабыай оонньууга барыта 13 улуустан 15 кыттааччы, бастыҥтан бастыҥ, лидер уолаттар өйдөрүн-санааларын, билиилэрин-көрүүлэрин тургутан көрүөхтэрэ. Басхан күрэхпит таһыма үрдээн, дьон-сэргэ киэҥ сэҥээриитин, биһирэбилин, киэҥ суолтаны, өйдөбүлү ылан ыытыллар киэҥ түһүлгэтигэр мустар басхан уолаттарбытын, Сахабыт сирин инники эрэллэрин, киэн туттар ыччаттарбытын сүүмэрдиир интэриэһинэй түһүмэхтэри мүччү тутумаҥ, кэлиҥ, көрүҥ, сэҥээриҥ! Туйахпытын хатаран, эрбэттэ дэтиэҕи, уоллоҕо мохсоҕол, туйаҕы хатары, эрийбэрдэ эрчимэ, учуору кэннэти. Без причины, ведь многого не надо, чтобы быть счастливой. Дарите женщинам цветы без повода и без причины. Ведь многого не надо, чтобы быть счастливой. Я подарю вам ландыши, ландыши от души. Я подарю. Бэйэ халама курдук маннык эмиэ Таҥас кырадаһынын ыйаан барыллар эбит сөп. Оннук кири хаста да көрөн аастым ээ. Ону били аһаа ынах хата элбэҕэ эбит дии. Аһаа дии? Ээ сөп тоҕор. Бу маннык үҥэн үктэн үгүрүйэн ааһар ирдэр эбит. Үрэх тыаһыйлар дии. Бу онно чуп-чугас бу дьиэлэр тураллар. Ол хотоннор көстөр буо. Ээ, дьиэ уулаллар эбит мантан. Ыппыраас уу, а? Аа, оннук эбит дии. Оту били туох киэнэн тоҕон баман талыахха баар даа бүккэ. А? Айаан да. Тоҕо? Бу куурусса эм бөҕөтө. Бэйэбит аны ытыспыттан иһээрибин кэллим. Одьу мен буоллааны ыраахтан ол кыра дьиэттэн кэлэн иһэммин арай бытыккалаатаххан иһэллэрин көрө-көрөбүн оо били хаалбыт бытыкканы уманна хаалларан кэһэллэр эбит ону бытыкканы хомуйа сылдьаллар диэн аахтаатым. Ону бэккии-бэккии кэлэн истэхпинэ арай Бүөккэтэр Бүөккэ бытыккалаатахха иһэр бу хайда диэбитим ол манна уулаллар эбит. Ол хайдара атын баҕайы дии. Здравствуйте. Хайа? Изжога? Да. Эшентен иһэрнибит. Иһэн көрө. Ээ, бүттэ Үчүгэй да. Дыммыт үчүгэй. Дорогу звал глаз таинственных гор, Три сына там покидали свой дом. Один был горд, другой упрям, а третий был сердцем смирен. Слова отцам были грусти полны. Не стал Бурятия. Тохтоон ба. я тебе свой престол О, я Бурятияға кэллибит. Но ты храни любовь мою, я тебе свой престол отдаю. Бурятия киирдибит. Тоҕо үчүгэйи? О, хири дойдунан бартын көрөөрү, истээри, үөрээри, көтөөрү диэбит курдук. Өссө биир дойдуну бэйэбитигэр арынныбыт. Дьэрэ уолаттар, бу диэки көрүҥ уонна санааҕыт үллэстиҥ. Республика Бурятия. Хахарайдаах элбэх буолаҕара. А? Хахарайдаах элбэх быһыылаах дии. Хайа айа, төһүүрдүм. Чэй. Хунтаартан тахха манна кэлиэх хайа диэри. Мин Это Россия. Наһаа көрдүм даҕаны Хунтаартан таҕыстахха маннык кэлиэх хайа дии. Хара ошибаем. Пони фермата им бара баар эбит. Туру ту ту туру. Аян хас күдөрөбүт да? Дьэрэ бу Бурятия кирээппитин кытта хоманнык ытыкир биһигини үөрэ-көтө көрсөр. Маны туор диэн аттыыллар этэй? Аламалаах. Бүгүн маска көрүө. Дии. Э, тоҕо да? Э. Утары киирбэххин. Бу билим туохтара буолан. Тугуй бу? Бу. Манна гибби мастан химeen кэбээл. Барыта дии олох Бу мас бөҕөтө. Биир маска буолбатах. Хас да маска онно кимииллэр эбит. Онно бу аан тутаҕын кытта. Инэн таххалар эбит. Ступа Даши Гоман. Дьиэлэрэ хайдары кээмэйинэн быыкайкаан уонна түннүктэрэ олус элбэх. Түннүктэрэ кырамайда. Биир эркиҥҥэ били биир түннүк уура буоллахпына кинини үс түөрт ынахтарбыт сылдьаллар. Түөрт түрүөн буолан эрэр, ыы барыа этибит билигин диэри. Күрүөлэр атыды. Оннук эбит дии. Ди? Мастарла уутулар. Аа, мээнэ уурталаан кээспиттэр эбит. Муннуктуу диэбит курдук. Көрүҥ онно ол хайалары. Маннык дэриэбинэлэр элбэхтэр эбит. Мощный баҕа көрөн аастыбыттааны. Спидден устубатым. Бурят курдук рейдаости. Хайа? Туох анаалаахын кыратык кэпсии түс. Айанын ортотугар. Бурятияҕа. Ахарайдаахтара көрдүм диэри. Азиадрайдаахтара. Азиадрайдаахтара. А то биһиги утуттар буолар. Бураре буряскай даһаҥарбаттар буолар ти. Аа, нуччалар. Нуччалар. Биһа хабыттылын үчүгэй харыстаан эмиэ олох өтөрбөк курдук үлэлиэхпит наада дии. Уу, астык хаайлар дии. Уу. Ухулу. Хастырда тураллар уонна тахсыбыттар маннык кэрэни көрөллөр, а? Манна олох сүө кэлиэмэтэ. Маннык кэрэһиргэ тохтоон көрөбүт бу. Уолбуту хүрэ аалла хааскалыы. Астык дии үөһэттэн көстүүтэ. Дьэ бу Отуһана буолбаккабыт тохтоон тахсан көрүөххэ, истиэххэ диэн буолла. Бу дэриэбинэ олохтоохторо тойо бараммыттар эбит маннык кэрэнэ көрөн. Айаан дьэ. Сүүрүү көтүү. Оһуобай да. Саян диэн диин да. Саян буола. Саян буола. Үчүгэй салгына. Тыал да тыал эрээр. Время просыпаться, я еще не спал Про тебя стихи писал, снова в облаках летал Хочу тебе признаться, ты все, что я желал Все, что я искал, я тебя узнал О тебе слагал поэма, тебе всема И тема в себе надолго пропадал Местами Э, ол дик бар эппитти чо. О, хай дик бар эппитти. Оннук эбит. Модун хайалары көрүҥ. Ханнык хайалары айаан эн билэҕин? А? А? Ааттарын? Саяны бұл. Бу кийдибит. Бу батты. Оолун да бар. Ашааммана баралар да. Саян булла. Саяны. Саян не буламаннык бу тураллар. Кэннибитигэр бүтүгас хайалар үөһээлэр тохтугар. Саян. Дьэрэ умаанаппытын холбуубут хайалар диэн ырыаны. Тугуй то? МТС Рыбати, добро Ага. пожаловать в Бурятию. Здесь можно Можно обратиться к шаманам за советом, погулять по, по берегам Байкала, искупаться в термальных источниках и попробовать бузы. Да. Ханна олордун иннигэр Мудугар сырыыда үҥүгэр Мүрүнү өр Ойуу хайа дьонноро диэх курдук таххан олох. Дии-диилэр олох үөрүү-көтүү бөҕөтө. Да. Бу курдук Хунтаартан маннык хайаларга тиийэн кэлиэххэ эбэбит дии отор-отор этиэххэ бо. Ата кыччыгонньу тоһуохтайтааммакка олоробун ээ. Маннык кэрэни көрөн, били кэрэни көрбүт диэн этэ да. Бэтти. Айах быдаатан баран олоробут. Олох били кэрэни көрөн бу бу үлүгэр дии да дьиэ туттан маман олоруойун курдукпут дии аайа дьиэ туттан маман олоруойун курдукпут дии аҕабыт тутуохтаах баттаах эрдэ дьиэ туттан Треугольник дьиэ туттан буолар. Апреймыты манна көрөн аҕалан баран. Дьиэлэрин бар атлаайбан баран. Да, үрдээх дии. Өрө Аршаҥҥа кэллибит. Бу манна эмиэ тохтобул ыты кирдээхтэр эбит, түөһэдьэх билигин. Хас биирдиһи дьүүтэрбитигэр ийэм буһарбыт алаадьынан күндүлээн, үөрүү үктэллээх Аршаҥҥа тиийэн кэллибит. Аршаҥа киирдибит. Биһиги манна чөпчүк туора хастама кэлбэтэх билин мантан олороммут эрэ тугистан ханна хонорбутун, ханна ханньанарбытын баһаарныахпыт. Это работа таким хаябыта. Олег бут эмиэ хүбэлээбитэ. Кафе Монгол, манныга да бар. Эмиэ кыра дьоҕус былааппытта били дамбай курдук, а? Ди? Оо, бу туох үрдээх. Дьиэлэр уоттара турар. Буллубут, түргэнэ да бэрт биһиэнэ батта. Аршан Урики диэҥҥэ көрөммүт. Гостиница түһэринэн барымча шашлыктыырбытыгар хайыырбытыгар эн туох оҕус буолуо дии диэммит. Аршан биир өттүөр да Аршан Урики диэн тугу тугиска. Онтон кэтэһэн олоробут диэтилэр. Кэтэһэн олоробут диэтилэр диибит. Хас хоноҕут диэтилэр. Билин көрүөхпүт маҕайыкка хонохпут дьэ. Үчүгэй эрэ буолбут. Чэ бу бу маннык көстүүлээх астык дии. Онно кэллибит бу. Домик у реки диэн эбит сөп. Инстаграм эрэйдээн эбит. 2000 эттэмэ өтөлөөтүбүт. Маннык иһиччэ киирэҕит. Кыра дьоҕус уонна теплый поллаах ону холбоотубут ити ииттээх курдук этэ бастаан. Үрбэ канал көстөр диэтилэр. Маннык педеннай бу уонна бу тоҕус мөһөөк диэбит курдук уон таххар уонна көстүү таһаама үчүйдэ. Чэйдээн эрэбит. Ол быһыардыгын да. Маҕаһыынтан кэлэммит лаваш. Макароны буолуол икратыннан дьэ астына олорор. Дьэрэ. 99,9%. Оҕолорой. Надежда Дьэ, киэһэ таһырдьа шашлыктаан эрэбит. Тахсан буһара дьоллор. Хайаах аһаатыбыт эрээри өссө шашлыктаахпыт ону. Онно дьоннор эмиэ бааллар эбит. Хаста домик диэбит курдук эбит. Олор эмиэ шашлык тутурбуттар олен. Биһи бириэмэ таан кэллэ диэбит курдук. Оннук мостик баар эбит. Оны тыас истиҥ ити. Ити үрэх, хайаттан түһэр үрэх. Көрүүй, тыа уастык. Шашлык боппо турар. Андиет маннык көстөр эбит. Ол диэки эмиэ дьиэ баар эбит. Ол онно миикиннэ Хайда? Бурятия кэлэн баран бытаҥа шашлыктан. Аха, ди. Хата биэни Бурятия вот улан аршана сура. Бар билэҕит, бу маннык дохсун сүүрүктээх үрүччэттэн, бу маннык бытыккаҕа уу баһан ылан, дьалкыппакка, тугу да булкуйбакка, Биир кэмник туруордахха, ытыйан барар. Киһи олоҕор эмиэ ол курдук. Биир кэм олохтоон, биир сиргэ тэпсэҥнии турдахха, туох да сайдыы төрүөтэ барбат. Ол иһин киһи салҕан, олох кэрэтин көрбөт буолан киирэн барар. Ол иһин күндү доҕоттоор, кытаатан элбэх сири көрүҥ, элбэҕи умсугутуулааҕы истиҥ, һэргээҥ, үтүөнү өрө тутуҥ, оччоҕо олоххут бук дохсун сүүрүк курдук кэрэтийэн барыаҕа. Дьиэбит аттыгар дохсуннук сүүрэр үрүччэ аттыгар кэлэ сылдьабыт көрүҥүтүй. Манна кэлэн кофе иһэ олоробут. Астык көстүө дии. Бытыккабытыгар уулуохпут, илдьэ барыахпыт. Аҥардаспыт тыаһын эрэ истэ олоруохха сөп курдук. Бу кофе иһэ олоробут диибин. Диһин арыллыбытта баарын көстүбэт этэ. Хайа хайдаҕай? Хайдаҕай? Астык дии. Астык дии, очимши. Астык дии, очимши, очимши. Оһуобай көстүү. Дьоннор эмиэ көрөн эрэ. Эбилин дьиэттэн туттарыахпыт. Уонна халгыйан тутуохпут. Аршааны кэрийэ сылдьыбыт. Баар кыра домиктар бааллара буолуо дуу диэммит кэрийэн көрдүүт да оһоҕобут үксэ барыта улахан дьиэлэри. Эрээри куортамнанар дьиэ элбэх баҕайы. Волна, каждый шаг, каждый третий квадроцикл. Бу бульварын үрэхпит. Туох диэн үрэҕитэй? Аата. Река Кынгырга. Буряттар оҥорбуттар. Кынгырга. Кынгырга диэн да. Наран. Продам базу. Булар аян ырына битке олорор. Toyota Suprаны көрөн бүрүбэҕэ биһи халаата бэҥнээх. Иннигэр олохтаҕына олох хаастаах далбар хотун олор. Кыһалҕа кыра диэри. Матта дии да. Өссө тыыһырыы матта ханаабайты. Ай, дьэ Манна онно били бар нэһиилэ таххан иһэрэ тэбээһэми биир эбэ ону уонна ылан улухума крузакка осома барааллуотта. Ого, олос суотаҕа уруул оролор. Атаһу аха. Туһуоппар эти. Окка ди диби ой махтайбаат. Манныына сылдьаллар бабушкалар. Крутой, а? Бу Аршаҥҥа кэлэн турабыт. Аршан Бурятия Республиката, Тунсунский район диэн. Аҕыс метр, 893 метр үрдүккэ сылдьабыт. Аршан нэһилиэнньэтэ үһү сыллааҕы перепиһинэн 2793 киһи эбит. Улахан нэһилиэк. Уонна курортный городок биллэр диэн ити туохтаах Кынгырги диэн үрэхтээх, ол үрэҕи үрдүгэр турар ити хайаттан тардар үрэх речка буолар, аасыбаата. Тохсон туохтааҕа эбит, термальный источниктаах. Онно дьон онно сынньана кэлэр эбит. Көрүҥүтүү бастык көстүү. Уонна Аршан. Бу киһи олох көрөҕөй турар. Эбээлэрбитигэр далбар хотуттаргам сыырам сыра баран иһэбит. Бээ, курдагынан түүн супран. Сөхтөрөллөр диир. Бэтти. Бии манна кэллибит. Бу курорт курортнай туох диэн буолар этэй? Ото курорт. Манна буоллаҕына ол термальный источниктара баар, бассейн баар. Киирэн көрүөхпүт, хайда киирэн көрүөхпүт эрэ. Санаторий Саяны диэн. Союз. Отуйлары бакхааппаате. Кыһыы. Бүгүн да кэлэн биэн. Бу Аршан курорт санаторий Саян манныга баһаба дискотека ыллар инэбит. Хередээ бээтинсэ. Аҕыс чаастан киһи уон чааска диэри. Саянский морал. Морал нет. Благородная тема. Там оно тут. Айыы сирэй аһаҕас диэн Алгыспыт антыла этиллэр Манна күн сирэй көҥдөй диэн Баҕабыт бай тыла эбиллэр Ол эрээри арыт кини Оһоллоох моһоллоох буолуоҕа Улуу сыаллаах эр киһи Ол ону этэҥҥэ туруоҕа Айан суолун Абылы иннигэр тыргыллар аан дойдуну эргийэҥҥин Айанныгын араас суолунан айан суолун Учебниктен кирдибит. Онно иккитинчи бэбиэскэ макаста. Бу туох диэн ас этэй Бухлев. С бараниной, с говядиной, чизкейк мэ бихуннаабыт. Моннук. Сырызын. Бузы, он я туох кэлэхтээр? Карбонара с грибами из курицы, он на филе куриное в сливочном соусе с шампиньоном. Ай, кара тоҕо хөрэ. Бүтэн эрэ. Хайа, минньиэс тастара. Раля, онтаар минньигэс идиотум. Ханна? Москваҕа Марио диэн рестораҥҥа. Хастыы чаһа буолай? Дьэрэ. Короче, би пицца ылбыппыт, э? Рома эт ылбыта, аҕыйах баай. Ким Денис бэйэтэ эрэ тугу эрэ эт курдук ылбыта, уонна Ньургуйаан тоҕо ылбыта оны. Фетучини с семгой диэн. Ол барыта эти төрт блюдо, төрт блюдо, ханаа көрдүк, төрт эрэ блюдо, 11 тыһыынча ааҕабытына. Оннук оннук 0,5 бытыыккалар 5 мүнөттээҕэ уу бытыыкката. Ол вообще Онто уламтан умнубаккымат да. Ту конкретно туох билем фетучини фетучини символ иһин көрдөмүн Ньургуйан хебетен вообще ынырык миннесите конкретно чахчы бэйэтин хаччытын стоит диэн. Аха, онтон уонна карбонараны өссө ханна үчүгэм сайыккабый? Аха, мы еще карбонараны Дарханга. Дархан. Бу ханна кэллибит? Хунтаар, хунтаар улуугар дии. Хунтаар улуугар Дарханга. На, дойдунааппыт дии. Үчүгэй дьиҥинэ минньигэс. Это минньигэс, но хунтаар гэнэ минньигэс. Ай, то үчүгэй. Ну, көрө олороммут. Туох диэтилэр? Улахан массыына Усть-Кутка киирбит, аны КПП арыйбыттар бомба булбут. Паха, ити баар. Ол олорор бомбалар. Папа. Барда даҕаны. Ма, батта оту биһир тахпыт дьон. Мағам. Уонна Алтайга эмиэ туора погодатынан хоччотоох дииллэр. Хайдаа эһиэхэ диэн ыйыталлар эбит элбэх пааки. Ону то биһиэ үчүгэй курдук. Хаанар билэйдүүн Сочига баһыдьан кэлбитин кэннэ эмиэ ууга бараҥамыт Аа, Сочига ууга. Биһи ыдьыбыт ирбитигин. Аҕам біз бүрэн ууга. Он онон эмиэ буолан хэбэбитти. Плитов биһи барбыппыт. Онно ровно били аэропортка балам көппүт чааспыта ууга барбыт ээ. Ити Алара yak чаас болон баран. Ити баар. Байкальск. Бу оччо киирэлик эппит да киирбэккэ эрэ хаалбыт эппит. Батта. Просто территорията. Би буолла Байкалынан өттө Иркутскайга дьоп болохпу билигин бэтэрээ өттүгэр кэлэн дьоппут да. Бэтэ байҕалга диэн. Оннук курдук. Уонна да серпантин уоллар үрдээхтэрдэ. Байкал, бу Байкалга да барта серпантин онно гитаралар, поворот, кыра аспай, онно эргэ аспаартытара эбит Ачаммыт кальялын аабыт. Мэйим де бергите. Аа, үө тахсаҕа төттөрү түөҕүм поворот. Мэйим де бергиир. Грузовой долох халлы тыгыдьаллар эбит. Хыдьа үөрүйэхтэрэ быһыла. Забайкальскайга туораатыбыт. Байкальск. Э, Байкальск, то Забайкальск. Аҕай деді. А, кини куя. Забайкальск. Билигэлен. Мин көннөрөр да. Да, мутиин кэлэн эрэ. Манна баҕар били Байкалга олус үчүгэй тохтуур сир баар буоллаҕына, онно хонон өрөөн ааһыахпыт. Киирдибит Байкальскайга. Мустан хатаабы дьоннор эбит, а? Оннук эбит, аха. Уу дьараас сири бары көрөн эрэбит бу. Бэйбиир муустаны кыйы туппуппут Лена, э, бистэх онно көрөтүк. Үөһө бүлүүн тутан ээрки үчүгэй буолуо этэ. Өлүөн өрүһү бытта. Аа, нижний бистэх город тутуха. Оннук по дьаһырыы кэҥиир тоҕор батта. Оһуобай Манна эмиэ көстүү төшө эбит а. Байкальск буолла Байкал манна ото хаамай эмиэ үрдээх көрүҥэ үтүөтэ баара буола. Бу смотровой. Э, сокурю о прокат ыт иин прокат тыллар эбит. А? Биккин олордон баран дьэ. Да-да. Оннук эбитти. Маннык. Байкальскайынан бу Байкалга киирдибит Уонна уонна киэҥ да киэҥ. Олох. Манна кирэҥҥин хайыыр эбиккит? Уопсайынан дии. Кэрийэҕин хаамыталыһын дьаан диэбит курдук. Ханна балыктыыллар эбитэ буолла диэбит курдук олбуйгар. Онно арааһа атын-атын сирдэргэ сирдэр анаан арахсар быһыылаах арааһа гыналлара. Манна ола бурааннаах киһи олорор иннэ. Дии? Буран мото, мотособака. Мотособака ду. Мотосноуборд да. Э, да? Мотосноуборд. Раз, три. Байкалга тустубуттара үс хонуга буолла. Ай-ой. Кыһыл муннуктан Аян Горохоп, күөх муннуктан Петр Горохоп. Дьэ, Байкал чемпионатыгар. Хэрэн, хэрэн. Дьэ биир бүтэ. Ол иһин этэллэр эбит, олунньу ыйга кэлин диэн, кэлэр ыйыһатар мууһу көрүөххүн сөп диэн этэллэр дии. Биэс мөһөк, 15 мүнүүтэ этэ. Бэлэ. Дэрэ Хайа? Хэ Уоттар бардылар онно. Хата байтар булахпатта. Били билбэппит эмиэ били туохтардаах эбит. Уустуктардаах эбит. Туохха ханна хайдах. Эрээр иһин биир тун биир курдук сылдьар дьоннор эмиэ маннык буоллаҕа дии батта. Арай интернет ону маны көрө сатаатаххына оттон ууһудургутук бу манна манна диэбит курдук этэллэр. Тугун ылыахтаа диэн ол сынан ханнык баар баран иһэн сиргэр буоллаҕына Байкалга киирэргэ аттракционнардаах буолар быһыылаах, сорохтор буоллаҕына ханна эрэ балыктыы сирдэрдээх быһыылаах. Ону бэйэбит били дьаалыбытына сылдьабыт биһиги. Дьоммутун да тиийдилэр. Тоҕо эрэ тохтоотулар. Мин олорустум. Дары баран көрө. Ымнаҕас да ымнаҕас. Ой. Тыаллаах эбит ээ тохтоо. Эрэн айан. Үтүлүккэ тиийикпит да? Муус бөҕө кэлэн түһэрэбит. Арайгар муус бөҕө кэлэн түһэрэбит. Жестко хаарга кэлэн түһэрэбит. Сүп-сүбүһэ халгыҥҥа оонньуу көрүлүү сылдьардааҕар туох үчүгэй кэлиэҕэй батта дии. Ыһар да ыһар эбит. Эрээбэттээх хайдар илэбит. Ойуу. Һэттэмин таһыртылар. Өссө даҕаны бириэмэбит баар. Дьэ, бүтүм быһылаах. Республика Бурятия. Бурят диэн эбит бурятскай дии. Оннук эбит Бурят республика диэн. Дьэ, онно киирдибит. Халлаан хараҥарда, аҕыһыан ааста. Минус үс градус тымныы эбит. Онно бөттөр хололох били бэйэбит киэнин курдук дии. Нара Иркутскай кэнтэн кэллэххэ халлаан уонна ирдиэби курдук. Ушаковка диэн. Хата буряттар өттүлэр били Бабушкина, Николашка диэбит курдуктар дэлбээтилэр былааппытта. Иркутскай куттан бар сахалыы курдук үтүлүк кытта баар дии. Култук. Диэбит курдук дии. Бабушкин диэҥҥэ кэллибит. Бу эмиэ куорат эбит. 4800 хас эрэ киһи олорор эбит. Бурятия эмиэ биир тимир суолунан мана тимир суол манан ааһар куорат эбит. Бу куоракка хонон күүс-уох ылынамман барар буолуутты. Кафе, трактир, били эн эн бэйэм баҕарбытын курдук били баран истэххэ отеллаах туох иин диэбитэ оруобуна. Оннук кафе отель диэн бээ. Анныгар аһыыбыт туора утуйан ааһабыт иин диэбит курдук. Аһаа, оннук эбит. Оннук иккис этээт таҕыстах маннык коридор. Онно бу. Маннык үөммүтэр 2000 мэһэ ыллар. Оля Трофимова. Анжелика Г. Красноармеец. Манна я. Тап тау. Ковлева Инин. Здесь была, были семья Дрягиных, Ира, Вова, Надя, Магадан. Петр, Улеты. А вы, Россия, ЛНР. Таннан, хасырда турума биир дөйдөн көрдүбүт кыыл уола Роджер Ньурба 2024 сыл кэлэн барбыт эбит. Сырдынан. Хитэри да аһаабакка диэбиккэ дылы айан туттубут. Аннара баран чэйдиэхпит диэтибит. Дьэ билигин биһини Улаан Үдэ кэтэһэр. Бабушкин диэн куораттан таҕыстыбыт. Ди? Куорат эбит аха. 4000 хас эрэ киһилээх. А, город эбит. Wi-Fi бары Ханна? Ээ, да? Оны эрэ наадыйан бэт утуйууга бардахпытчы. Туох туотай? Массыына вот көлүөһэтин үрдэрдибит. Уона койка. Хата. Бабушкин город. Бэтти. 104 километр хаалла Улаан-Үтэҕэ диэри. Ону биһи били кээмэйбит барыта хахайарынан. Дьокуускай куораттан Горнайга диэри курдук барабыт диибит. Онтон эбэтэр Һунтаартан Бүлүшээҥҥэ диэри барар километрбит хаалла диибит. Эбэтэр Һунтаартан Элгээйигэ диэри 5 километр хаалла дэһэбит. Биһиэнэ барыта оннук. Онтон оннук диэбиппит арай түргэн маат тиийэбит иҥин. Уоллар үчүгэй эбэп буол иһин. Ай, туохтан Рация утта. Вызов экстренных служб. Поезд хайа хонум буолбатах диэбит курдук буоллай. Горная ахторбут Горный диэн поселок кэллэ бу. Хурун эрээри көтүтэн кэстим. Бу ханна эрэ улахан баай эмиэ куорат быһыылаах дии. Улаан-Удэ. Ото бу Улаан-Удэ диэн үөһэ уруллан турар дии. Буолахтан. Ээ, киирдибит да. Ээ, дьиэ. Дьэ, Улаан-Удэ истиҥ эҕэрдэ, үтүө күнүнэн. Үөрүү, көтүү үктэллээх биһигини көрүс. Улаан-Үдэҕэ кэлэммит атыы-эргиэн киинигэр баран иһэбит онтубут буоллаҕына биир уһуктан биир уһукка отучча мүнүүтэ айан эбит. Добуччу улахан деді. Батта. Би аан бастыы кэлэбитэ буолаан даҕа. Элбэх киһи манна үөрэммит. Элбэх киһи үөрэнэ сылдьар хахайыттан дии. Улахан эбит дии. Иннэ өттө үлэтэ бара турар эбит дии. Отой. Хата кытта кэлэр диэбит курдук. Көрөн туран өттүллэр эбит эбит да. Биир да инникини хабаа этэ бадьыгине. Хахайригер. Бие бобуллан турабыт да. Баһаамай улахан торговый центрдара диэн Капитал Молл эрээри аҕыйах баайы фирма туга көстөр дии. Онто куоракка кэллэххэ иһин биир киһи маннык билигин киирэн эрэбит. Автостоянкалар еще баар. Хынньах киирдибэт ай хоммутун уста. Манна олох ылыйбыт. Бу Улаан-Үдэ улахан атыы эргиэнэ биһиэхэ эрэ анаан үлэлии турар курдук. Чэ бу икки киһи сылдьар уонна биир да киһи суох. Эбит эрэ сылдьабыт диэх курдук. Аҥарын курдук хайдах. Capital Mall диэн атыы-эргиэн. Чэ уопсайынан хаҥа арылла сатыы турар буолла. Һэ, ол иһин буоллаҕына отой киһи суох, маҕаһыын аҕыйах, ондаҕаны үчүгэй били киһи талар табаара суох диэн курдук дии. Манна сүбэлииллэр эбит формула да форум диэн форум диэни атыы-эргиэн киинин эбит. Манна кэллэххинэ булгуччу Ивангилский Дасан диэни Иволгинский Дасан диэни көрүөхпүн наада. Онно баран иһэппи билигин. Тугиска чаас курдук айаннаан тиийэҕин диэн этэ да. Улаан үрдэттэн отучча километр иһэрдээх эргэбэт да. Пробка деп улаан Үрдээх кэрэһиттэргэ тиийэн Маршрут кэллибит. перестроен. Манна киирэбит да. Манна тыыннаах таҥара баар диэн ааттыыллар эбит. Дьикти дии. Тиийэн кэллибит. Атын өттүнэ бараҥаабыт эбиппит таҥнары өттүгэр, онтон өттүгэр. Сарсыарда тоҕустан үлэлиир диэн эбит. Үлэ күнэ буолан киһи аҕыйах быһыылаах. Биһиэхэ үчүгэй бу дии. Иволгинский дацан диэн. Дасан диэн. Объект культурного наследия, память истории и культуры народов Российской Федерации регионального значения. Дацанду, Дацан диэн буолла. Хамбын хурэ. Дьөрү доҕоттор, күн эргииринэ барар эппит ээ, биһи онон буоллаҕына утары баран истэхпитинэ бу өттүнэн барыҥ диэтилэр. Аны һуу маннык эргийэр туох диэн баар эбит. Барыта маннык туохтар элбэх баҕайы. Олус элбэх дьиэ турар һэ бу эргииргэ. Манна буоллаҕына арааһа буддистар бэйэлэрэ олороллор быһаах. Сорохторо баттыктаах, сороҕо күлүүстээх. Араас маннык туохтар бааллар дии. Уонна хас биирдии ити туохха ити билин көрдөрдүм дии буддийскай барабан диэн һэ худэ диэн да диэн суолталаах эбит. Онно баҕаһынаҕын этэ-этэ эргитиэхтээх эбиккин. Бу маннык Курдэ диэн һэ. Молитвенный барабан диэн. Барытаһа танныын, уолбут алгыстаах буоллун. Туох бары санаан барыта туоллун. Манна баар, итиннэ баар, ол онно баар. Элбэх уһулбатыбыт тоойторгун көҥүллэммэт эбит ээ. Итэҕэллэрин дьиэлэрэ, онно тунуупсаны манна үҥэр үктэр сирдэр эбит ээ. Ону дьэ көрөн истэн маан туох дии санаатыҥ? Ото олох били чахчы буддийскай эбит. Онно хаамай туох диэн ынырык били үчүгэй оҥоһуулар олус үчүгэй барыта киһи хайдах манна оҥорор диэбит курдук киирэн баран туох били биир храмнарыгар киирэртибит онно улахан баай Будданы көрөһөхтүм онно били киһини оннук ыксыытыр кини уоскута эһэрин диэн пайырыалардаахтар бэйэтэ оннук туох баай туохтаах буолар Эйгэлээх. уоскутар киһини. Поющая чаша дима. Үтүө сарданнан, бүгүн муус устар төрдүс күнэ. Күммүтүн дьылбытын буккуйан кэһэн баһыдьабыт ону хоту бэҕэһээ Улаан Үдаа кэлэн бараммыт халгыы биир өссө нэһилиэккэ Байкал көрө барыахпыт инди былаан арай күммүтүн дьылбытын көрбүппүт ыраат аалбыт эппит. Онтон мантан айанныырга бэйэтэ үс күн индиэбиттэрэ пахы оччоон олох били басхаммытыгар хойутуур эппит диэн санааттан бэҕэһээ хоҥнуохха диэн буолбута. Онтон бэҕэһээ хоҥноору бэйэһэ хоҥнуохпут диэн ааппыт сөп ону үттү аһыйааппыт аһаан иһин баран ол иһин чуулаан өйдөөх хонуохха биир хонумман барыахха дэстибит уонна бу олус үчүгэй дьиэ бу курдук чуббай сып-сырдык бу билигин биһи таххан эрэбит маннык душтаах туалеттаах рум тур да маннык коридор кэлэр Айаан манна утуйбута. Э бу баар эбит. Эн таххалык эбиккин да? Уонна бу спальня. Ол үчүгэй Wi-Fi-даах киинэ мөҕө көрдүбүт диэбит курдук. Уонна 2 3 мөҕө төрөөтүбүт. Бэппатта. Таһырдьа күн да күн. Маннык айанныыр бэртээхэй дии. Биһи Улаан Үдэҕэ сылдьабыт ол курдук. Дасааҥҥа аһартыбыт дии. Э, туох диэн этэй? Э, Датсан. Оо, дьэ да. Датсааҥҥа аһартыбыт. Ону кытта буоллаҕына атыы-эргиэн кииннэрин кэрийдибит. Уонна айан турунуохтаа этибит дьэ. Онтон ити Юность Бурятии диэн өйдөбүнньүк. Манна дьиҥ хаамай улахан Ленин төбөтө баар эбит эрээри гына хатаан көрбөтүбүт диэбит курдук. Бүгүн биһиги дьэ Дьокуускайга туруннубут һэ. Ол курдук оттон бу баран иһэн газ заправканы Бристоль диэн маҥҥаһыртыбыт уонна олус элбэх минньигэһи ыллыбыт сөп. Баран иһэммит даҕаны дьиэбитигэр тиийдэхпитинэ дэһиэхпит диэн уонна астыкка көрү фундук аҕын соккойтан бүһэн алта соккойга түспүт Альпен Гольд мин сөбүлүүр хакалаатым диэбит курдук. Уонна туох санаам барнилара хеттон хеттон аҕыс соккойын диэбит курдук. Хата бэп баҕайы чэпчэки маһыҥҥа сылдьаммыт. Чэ, айан туруннубут. Улаан-Үдэ көрсүөххэ диэри! Айыы сирэй аһаҕас диэн Алгыспыт антыла этиллэр Манна күн сирэй көҥдөй диэн. Баҕабыт байтыла эбиллэр, ол эрээри арыт кини Оһоллох моһоллох буолуоҕа улуу сыаллаах эр киһи Ол ону этэҥҥэ туруоҕа айан суолун.